นเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใคร รักเพียงแต่เธอ เพียงแต่เธอ เธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใคร รักเพียงแต่เธอ เพียงแต่เธอ เพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต Ok, nyob zoo na cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws. Hnub no twb yog hnub tim 30 lub 10 hli ntuj xyoo 2018 lawm. Tsam no yog 10 moo 56 sawv ntxov Minnesota time. Kuv yuav los tham txog teeb meem los ntawm peb cov Hmoob nyob Amelikas teb no lub hauv paus los yog the root cause of problem rau peb cov Hmoob nyob Amelikas no los ntawm twg los. Hnub no kuv muab tshawb tau los lawm na cov kwv tij Hmoob. Kuv yuav tham me me rau nej xwb, kuv tham yuav tsis npaum li uas lawv cov qhab nab GVP los lawv tias yog cov Hmoob Vaj Pov no yog. Cov lus no yog Hmoob Vaj Pov cov na, tsis yog peb Hmoob koom pheej suab Hmoob American cov. Lawv cov lus lawv rov qab sib tog lawv, ces lawv muab rhuav tawm los ces peb mus kaw tau. Ces cov lus no yog los ntawm qhab nab GVP, Pov Dag GVP lawv na. Mas hnub no peb muab taug tau ces cov teeb meem no muab sau zog rau cov uas qhab nab GVP plaub tug tub. Tus ib yog tus Vam Txoov Khib Nyiab, no tsoob niam loj mas tsoob niam npliaj pov, tus pab tham xab phas hu laus ntawd. Tus ob yog tus Neej Tswb nqus taub hau qaib, nws yog tus uas mus ua Hmoob mus tom nyaj Thaib teb. Tus peb yog tus Xim Xub Thav Lawv, nws ib tug nyuag criminal no thiab. Tus plaub yog Tsim Neej, no Vaj Pov tus tub ntxawg. Mas kuv yuav muab tham tso rau peb ib tsoom Hmoob na. Hnub no cov teeb meem no sau zog rau pab no lawm, ces cov kwv tij Hmoob, nej cov tsis paub ces nej raug pab dev GVP no muab nej ntxuav hlwb lawm ces ib qho no lawv muaj 10 zaus dag nej los nej ntseeg lawm ne. Ces hnub no na, kuv yuav hais rau peb ib tsoom Hmoob, hnub no nej tsis txhob ntshai lawm os. Kuv yuav qhia peb ib tsoom Hmoob hais tias zaum no na, peb twb xam maj yeej txoj kev ntshai, peb twb xam maj ua tshwm sim los rau sawv daws pom lawm. Ces yog yam tua los lawv twb tua peb tuag tas lawm os, vim tias tus Paj Xab Vaj lawv hais tias lawv yuav muab ua kom cig nto ntuj no, tab sis mas thaum kawg lawv muab cig ua nram nkuaj lawm ces lawv hnub no ces nom tswv Amelikas nrog peb paub hais tias pab dev GVP no lawv yeej tua peb no na, lawv yeej tua neeg tiag tiag. Ces yeej muaj ntaub ntawv, muaj khob mus los yog record cia rau tom xam Amelikas teb lawm. Tam sim no kuv yuav hais rau peb ib tsoom Hmoob hais tias peb yeej zaum no yog Hmoob yeej na, peb xam maj yeej txoj kev ntshai, peb ua tshwm sim rau nej pom lawm. Qhov no ces yog Hmoob yeej, peb sawv daws sawv los hais lus, tsis txhob hais lus nrov yaug li qub yav tas los lawm. Peb sawv daws yuav los mus hais cov lus uas nim no nrov nkha no los mas hais tsis luag tias tej laus hais tias hais lus tsis ntshai hnov, tso paus tsis ntshai tsw, ces zaum no ntag na peb yuav hais lus tsis ntshai hnov, tso paus tsis ntshai tsw pab tsoob dev tuag GVP no. Kuv yuav tham rau peb ib tsoom Hmoob os, kuv yog ib tug pej xeem loj coj xwb na. Kuv tsis tau lub npe tam neem hais tias yawg thaj los yog yawg hlob los yog pab than, kuv yog pej xeem loj coj xwb. Ces kuv yuav tham kuv cov lus pej xeem loj nco no mas nws yuav tsis muaj qhov npliag li os, nws hais cov lus ces ncaj qha xwb, cuag txoj kab, cuag tua xub kom ncaj qha xwb na. Mas kuv cov lus mas kuv yuav tsis zam pem zam nrad, kuv yuav hais ncaj qha raws txoj kev ncaj ncees thiab kuv yuav hais raws li qhov muaj, muaj li qhov hais. Hnub no kuv yuav los mus hais rau peb ib tsoom Hmoob na. Zaum no yuav muab ua zaum paj vaj ua zaum kawg hais tias peb Hmoob khiav tim teb chaws Nplog tuaj txog Amelikas teb no los peb tseem raug khab nab pov dag ntsis phim no caij tsuj tua peb thiab. Peb Hmoob tuag zaum no tsis yog tuag rau tus yeeb ncuab tes ho peb rov qab tuag rau tus yeeb ncuab nyob hauv tsev tes na. Tus yeeb ncuab hauv tsev ces yog Vaj Pov ntsis phim khab nab no ntag. Lawv tua peb Hmoob na, ua qhia nej na, lawv tua peb txhua yam, lawv tua peb lub npe Hmoob na, lawv tua peb lub npe Hmoob no ces lawv mus ua cov niag koj kan laib terrorist na. Lawv ua nim no mus koj kan laib ces lawv Meskas muab peb Hmoob lub npe ua terrorist. Ces zaum no lauj, nim no muaj ib co Hmoob txawj ntse, kuv hais tau ib tug, lawv coob coob leej, tsis ib leeg xwb na, lawv coob leej nrog cov khab nab Hmoob HND, Hmoob National Development ntawd thiab Yeej Cib lawv thiaj li mus no pem tsev dawb ces lawv thiaj mus daws Hmoob lub npe tawm los ntawm terrorist los yog cov neeg koj kan laib no na. Ces npaj no cov GVP ntawd tua Hmoob lub npe tas, lawv tua peb Hmoob nim no lub a na khod na, lawv tua peb Hmoob lub neej txoj sia na. Mas lawv, kuv qhia rau nej, cov tub txawj ntxhais ntse, lawv muab caij tsuj luam ntog tas, tsis muaj ib tug tsa tau taub hau los hais pab dev GVP no li. Twg hais ces caij tsuj luam tua no na. Ces lawv tua peb cov tub txawj ntxhais ntse ces yog tua peb cov a na khod ntag. Ces cov tub txawj ntxhais ntse no kuv qhia kiag tau ob peb tug rau nej. Lawv tua tau Doctor Yeej Daus yog ib tug tub txawj na. Lawv tua Doctor Vaj Sawm yog ib tug tub txawj na. Lawv tua Doctor Lis Pov yog ib tug tub txawj na. Lawv tua Yeej Cib cov no yog ib tug no tub txawj na. Ces cov hluas ces kuv paub hais tias nyob li nim no Lis Ceeb los yog cov hluas na, lawv tua tib si na. Lis Ceeb yog pab than 18 xeem nyob Fresno, California, lawv tua tib si na. Cov hluas ne, cov doctor Pob Zeb lawv tua tib si na. Lawv muab tshuaj lom tuag, tab sis hnub no peb yeej taw tsis tau tes rau tias leej twg tua doctor Pob Zeb, leej twg lom doctor Pob Zeb, vim hais tias nws tuag muaj ib co tshuaj luag Amelikas vam meej mus no Amelikas tsis xam maj paub hais tias leej twg cov tshuaj no nyob hauv nws cov ntshav. Amelikas twv tsis tau li na, ces Amelikas hais ib lo lus hais tias unidentified chemical no, ib co chemical Amelikas tsis paub nyob hauv doctor Pob Zeb cov ntshav. Mas qhov no na, ces peb taw tes tsis tau leej twg hais tias yog leej twg, tab sis mas cov tshuaj Amelikas tsis paub ntawd ces los ntawm Suav na, Suav liab na, Suav develop ib co tshuaj no mas lawv develop tom lab os, ces coj los lom neeg li no ces Amelikas tsis paub na, cov no cov lab chemical nyob Suav teb na. Number ob tuaj cov lab chemical nyob rau Soviet teb los yog no Russia teb, cov no Amelikas tsis xam maj paub thiab vim tias lawv ua lawv ib co tshuaj chemical nyob tid Amelikas paub tsis txog na, ces yog muab hais los ces doctor Pob Zeb raug no pab dev GVP no lom, tab sis peb taw tes tsis tau rau leej twg na. Ces lawv tua cov hluas yog Ntxoov Pheej Lauj nyob California, nws ib tug director ne. Cov hluas no ces lawv tua Ntxoov Pheej Lauj ces lawv muab tua tuag kiag, niaj hnub no yeej tsis muaj leej twg mus soj qab taug lw li vim tias lawv muab kaw tau cov neeg ntawd qhov ncauj lawm ces Ntxoov Pheej Lauj tuag tas dawb na. Niaj hnub no yeej hais tsis tau li. Ces tau mus rau cov uas laus na, cov pej xeem tham ma das, cov pej xeem tham ma das ces nej ntsia os, lawv los mus caij tsuj cov nom cov tswv, cov tub txawj ntxhais ntse ntog tas tsa tsis tau taub hau li. Hnub no lawv los caij tsuj peb cov pej xeem loj nco, hnub no peb tsis muaj tam neem yuav nrog luag tuav, peb tsis muaj kas moos nrog luag ua, kas npab peb twb tsis muaj. Peb thiaj sawv los mus hais pab dev GVP no na. Ces hnub no peb xam maj hais kiag tau tias tus tsoob dev tuag Vam Txoov no na, tus tsoob dev tuag Tsim Neej no na, tus tsoob dev tuag Xim Xuv no na, tus tsoob dev tuag Neej Tsub Nqus Taub Hau Qaib no na. Hnub no peb tsis tseg cov dev no li os. Mas hnub no no mas kuv qhia rau peb Hmoob txhob ntshai lawm. Kuv tus no na yog lawv tua twb tuag lawm, tab sis mas vim lawv ua cig nto ntuj, lawv xav kom ua li Paj Zaij lawv ua kom cig nto ntuj na, lawv muab cig rau nram nkuaj ces raug kaw ces hnub no muaj record lawm na. Ces kuv tus no ces muaj npe nyob hauv lawv cov phau ntawv dub uas lawv tham lawv phau ntawv dub no na, ces lawv yeej tua kuv. Tab sis tua kuv los hnub no Amelikas nrog Lav paub lawm, lawv tua ces hnub twg kuv tuag yam hais tias tuag riam tuag phom, raug ntaus tuag ces yog pab dev no nkaus xwb os. Ces plaub tug dev no yog cov lav pib xoj na Hmoob na. Ces kuv tham no rau peb, cov dev no mas lawv xam maj tua Hmoob thaum ub ti nkaus hnub no na. Ces lawv hais tias lawv zoo zoo, lawv hais tias peb mas nws cem cem lawv. Kuv tham rau peb Hmoob os, peb tsis tau cem lawv ib los li na, peb hais li muaj, muaj li hais. Yog zoo no ces lawv lub tswv yim ces lawv raug lawv Hmoob cov hlwb no ntxuav lawm na, ntxuav los lawm ces cuaj zaus kaum zaus los lawv dag los ntxuav Hmoob hlwb ces Hmoob ntseeg. Tab sis hnub no kuv hais rau peb tsoom Hmoob txhob ntseeg pab dev GVP no lawm. Lawv ntxuav peb Hmoob hlwb los tau npaum no xyoo lawm, tau ob tiam neeg no lawm ces lawv yeej hais rau lawv tus nais phoo Pov Xyooj uas lawv tsa los ua kas moos los mus koj kas laib ntawd, lawv yeej hais rau hais tias hua Hmoob tiam 21 no ces pab dev GVP no ntshe hla hlo Hmoob lawm tsis, txawm Vajtswv los yeej hais tsis tau, Yawm Saub los yeej hais tsis tau, Yawm Ntxwg los yeej hais tsis tau lawv, tag nrho Vajtswv, Yawm Saub, Yawm Ntxwg tag no, lawv tseem yuav kom los ev lawv lub hnab no na, ev lawv lub hnab plaub na. Kuv tham no rau peb Hmoob kom peb paub hais tias pab dev no lawv khav lawv ntse kawg, tab sis hnub no peb xam maj hais tau hais tias pab dev no tsis tsim txiaj, pab dev no tsis txawj yam dab tsi, pab dev no dev dag noj dag haus, pab dev no dev tua Hmoob noj Hmoob roj haus Hmoob ntshav, teeb lauj kaub saum Hmoob taub hau, ua liaj saum Hmoob nraub qaum na. Ces tam sim no kuv yuav los tham rau pab dev no hais tias, koj ntsia ne, nej ntsia cov dev no, nej ntsia lawv tua, koj ntsia lawv tua Colonel Npuag Fwm Lis nyob California lov ceg tas niaj hnub no tseem nyob nrad tsis tau, tseem muaj txoj sia na. Lawv tua Colonel Li Nus, qhov lawv tua Colonel Li Nus no mas vim yog no lawv kom Colonel Li Nus mus tua Phas Nyas Tub Npis Lis Foom. Ces thaum Colonel Li Nus los txog tsev ces Colonel Li Nus tsis nim no tua Phas Nyas ces nws los nroo hnub thiab hnub ces cov uas tus pov dag GVP lawv cov qhab nab no thiaj mus muab Colonel Li Nus tua tuag tas tuag tus noob yog vim qhov nws tuag, nws tuag vim lawv xaj kom nws mus tua Phas Nyas, tab sis Phas Nyas Tub Npis Lis Foom na, tab sis mas nws tsis tua ces thaum kawg ces lawv muab nws tua pov tseg lawm na. Ces cov dev no lawv koj ntsia ne, peb cov Hmoob Lis lawv tua uas Pab Thas Lis Ceeb thiab ne. Pab Thas Lis Ceeb yog ib tug hluas Pab Thas Kuv Yim Xeem nyob California. Tsis tas no, thaum xub thaib no peb cov Hmoob Lis lawv los tua kuv thiab ne. Kuv yog ib tug niag pej xeem loj ncob xwb, kuv twb tsis yog Pab Thas, kuv tsis yog yawg hlob, kuv tsis yog yawg thaj, lawv los tua kuv hnub no thiab ne. Ces peb cov Hmoob Lis ces cov neeg tseem ceeb ces lawv yeej tua tus hlob txog tus yau li lawm na, lawv yeej caij tsuj tas li. Yog li no kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob hais tias lawv tias phem kuj tsuas peb ib co phem xwb los pob, xeem Hmoob twg los phem tas tus li. Tus twg txawj tus twg ntse mas tus no phem, lawv tias phem no label, lawv muab ntaus nqi tias phem, lawv muab liam tias phem. Cov dev GVP no mas lawv tua peb tib co keeb neeg cov thawj neeg nkaus xwb na, qhia ne na. Ces cov Hmoob Muas ne, lawv Hmoob Muas koj ntsia lawv tua Colonel Txawj Pov mus, lawv dag Colonel Txawj Pov mus ces lawv tias lawv yuav xa nyiaj mus, lawv tsis ua kas moos ces lawv dag ces lawv mus dua tid ces thaum no niag pob nyiaj kuam Muas yog tus tiv toj rau Colonel Txawj Pov mus ces Txawj Pov Muas thiaj li hais rau niag phob nyuag kuam Muas hais tias nws txom nyem ua luaj li kom lawv pab no na. Ces npaj no niag phob nyuag kuam thiaj los mus thov kwv thov tij tau dollar puav pab niag phob Txawj Pov Muas los yog Colonel Txawj Pov Muas. Ces nws pov dag no cia li ntxub cov Hmoob Muas no ces thiaj li tua niam pog no Txawj Pov Muas, tua niam pog Txawj Pov Muas tus tub vim tias lawv ntshai tias tsam pab no lawv muaj lawv ib phab kas moos, ces lawv tsis tos Pov dag lawm na, ces lawv ua li no ces lawv twb tsis thov leej twg na, lawv thov kwv tij xwb na los lawv tseem tua qees na na. Ces npaj no Colonel no Muas Nkaub, Colonel Muas Nkaub los nej ntsia na muaj teeb meem me me nrog lawv thiab tab sis lawv cia li xam maj xa me nyuam laib me nyuam coos tuaj khob nws qhov rooj ntaus nws ua nws tsa taw hlo ntawm qhov rooj hauv tsev ne puas yog? Es tsis yog tub sab na, qhov no yog kom nej paub hais tias Colonel Muas Nkaub los yog raug pab dev no ntaus xwb os, vim tias yog tub sab ntaus mas tub sab yuav tsum los tshawb koj kab paus tshawb koj ub tshawb no, muaj nyiaj nyiag nyiaj muaj dab tsi nyiag dab tsi, qhov no yog tub sab, tab sis luag tib qws rau koj tag nrho luag kiag luag lawm ces cov no yog yeeb ncuab ntaus Colonel Muas Nkaub tuag ib tshis na. Ces toj mus no lawv ho tua uas no Nyag Phuab Nyiaj Kuam Muas thiab na, Nyag Phuab Nyiaj Kuam Muas, nej ntsia ne xyoo 2015 ntawd lawv tso ib tug me nyuam Hmoob Vaj hu ua Tooj Vaj no nyob Minnesota, nyob pem Saint Paul, Minnesota mus tua Nyag Phuab Nyiaj Kuam Muas ntawm Fresno, California ne. Ces zoo no ces thaum ntes laib ces lawv tus me nyuam Hmoob Vaj no thiab nws mus coj ob tug me nyob California, lawv mus puav Nyag Phuab Nyiaj Kuam ntaus, tab sis mas thaum nkag rau highway ces ntshe yog lub ntuj pab twb los cas mus rau hauv ces Nyag Phuab Nyiaj Kuam ntshai ces nws mus ua lub fais ntxeev ces nws tuag ib tshis tom no highway ces tas luaj lawv neeg coob coob ces muab pab me nyuam laib no puav tau ntes na, ntes tau ces tus me nyuam laib Hmoob Vaj no hu ua Tooj Vaj no na ces tam sim no cov nyuag Hmoob Vaj qias neeg vaub tsuab no yeej tua neeg li no na, ok nej os. Ces yog no phem kuj yog phem peb Hmoob li xwb, cas Hmoob Muas ho phem thiab. Pab dev no nej nrog xav na, ces Hmoob Muas los phem cov txawj ntse, cov thawj coj raug tsim txom, raug ntaus raug tua tag nrho na. Npaj no los mus rau cov Hmoob Vaj, ua li cas cov Hmoob Lis phem xwb kuj cia Hmoob Lis phem xwb los pob, Hmoob Muas phem kuj cia Hmoob Muas phem xwb los pob, tsam no ho yog cov Hmoob Vaj phem tuaj lawm lauj ne. Ua li cas lawv hais tias lawv zoo cas lawv ho tua rau cov tub txawj no Hmoob Vaj thiab? Nej tsis nrog xav seb. Nej ntsia, Doctor Vaj Sawm yog ib tug tub txawj nyob sab tes xis ntawm lawv nrog lawv khiav hauj lwm niam hoo na. Ua cas thaum kawg lawv tseem muab nws tua, lawv tseem mus muab nws piv lob tim Vib Nais, muab nws piv lob ne lawv muab nws tua tim Vib Nais, tab sis mas nws muaj zoo kwv zoo tij cawm nws, nws thiaj tsis tuag, nws thiaj khiav dim tawm Vib Nais tuaj Meskas teb no. Tuaj txog Meskas teb no lawv tseem xam maj mus ntiav hauj sam tso dab mus tom Doctor Vaj Sawm kom tuag thiab ne. Cov dev no, cov dev ntsis phi no lawv lim hiam npaum no na, los hais txog Doctor Vaj Sawm. Nyob li Doctor Pob Zeb Vaj yog ne, ua cas Doctor Pob Zeb no yog ib tug khiav hauj lwm rau no Pov Vaj lawv ntsis phi lawv qhab nab no. Ua cas thaum kawg lawv cia li muab tshuaj iab luag tias tsib yaj yuam no, peb tsis paub lus Hmoob tias tsib yaj yuam tab sis tiag mas yog cov unidentified chemical ntawd los Doctor Pob Zeb ces Doctor Pob Zeb cia li tuag xwb ne. Es yog li no yog ua li cas ua ntej Doctor Pob Zeb yuav tuag na, Doctor Pob Zeb thiab Pov Vaj nkawd yeej tau sib npuaj rooj sib tham sib npuaj rooj rau tom airport los. Pov Vaj npuaj rooj rau Doctor Pob Zeb, Doctor Pob Zeb npuaj rooj tau rov qab rau Pov Vaj hais tias, Doctor Pob Zeb lo lus hais rau Pov Vaj tias, cas nws ntsej muag ua cas koj es kuv ua ua ntej koj tab rhuav lawv qab xwb no ces Pov Vaj tias Pov Vaj rhuav Doctor Pob Zeb no na ces sib npuaj teg no ces tsis ntev ces Doctor Pob Zeb txawm raug cov tshuaj los tuag lawm na. Ces ua li no ho tshuav cov Hmoob Vaj txawj ntse thiab ne. Nyiaj Nkaub Vaj no yog, Nyiaj Nkaub Vaj no yog ib tug tub txawj thiab. Nws yog cov hluas, nws tsis hluas hluas tab sis nws yog kuv lub no na, nws yog kuv lub no lawm. Thaum ntawd na Nyiaj Nkaub Vaj lub 1 hlis ntuj xyoo 2000 Nyiaj Nkaub twb npaj mus sib tw khiav ua nim no cov moos nyob rau Minneapolis na yog, ces npaj no Nyiaj Nkaub Vaj twb mus nrog uas nim no nws tus lawyer, nws tus kws lij choj tham tas lawm na, ces lub 12 hlis ntuj na, 12 hlis ntuj ces lawv txawm, lub 11 hlis ntuj ces lawv ntxias nws mus tim Thaib teb. Lawv ntxias nws mus tim Thaib teb ces lawv coj nws mus tua tuag lawm ces txhob no ces xyoo 2001 na, xyoo 2001 ces Nyiaj Nkaub yog peb thawj tug Hmoob mus nrog luag tsoom fwv American sib tw ua nom ua tswv ua cov moos no los mas, ua cov moos nyob American teb no nyob rau Minneapolis, Minnesota na. Ces lawv tua Nyiaj Nkaub zaum no ces lawv tshum Hmoob lub qhov muag kom dig, vim hais tias yog Nyiaj Nkaub nyob ces lawv tus kas moos yuav tuag, vim Hmoob yuav caum Nyiaj Nkaub na, vim tias peb yuav ua cov tub txawj ntxhais ntse, lawv peb yuav ntsia Nyiaj Nkaub txoj kev coj ces peb yuav mus ua nom ua tswv ces peb yuav tau caum Nyiaj Nkaub qab na. Ces thaum Hmoob caum Nyiaj Nkaub qab lawm lauj no ces no Pov Vaj paub tias nws tus kas moos yuav tuag, nws pab dev tsoob GVP no na, lawv xav tias tsam lawv tus kas moos tuag ces lawv thiaj dag Nyiaj Nkaub coj mus tua pov tseg lawm na. Ces qhov lawv tua Nyiaj Nkaub no ces lawv tshum kom Hmoob lub qhov muag dig, Hmoob tsis pom kev ib tom ntxiv, ces Hmoob dig muag ib tom ntxiv no na. Ces kuj tham no rau peb. Ces tsis tas no, thaum lawv ho mus tso dab tom tus Num Maiv Vaj no yog Hmoob 18 xeem, tus sawv cev 18 xeem nyob nram California. Es yog li no nej tsis xav seb cov nyuag vaj tsoob dev tuag GVP no es pej xeem sab nraud, los tias 30 xeem sab nraud phem kuj cia 30 xeem sab nraud phem xwb los pob, cas thaum kawg lawv los mus tua cov Hmoob Vaj thiab ne? Ces koj ntsia cov neeg keeb neeg Hmoob Vaj, lawv tua Doctor Vaj Sawm, lawv tua Doctor Pob Zeb Vaj, lawv tua Nyiaj Nkaub Vaj na, lawv los mus tua Num Maiv Vaj thiab ne. Cov kwv tij Hmoob, ces Hmoob Hawj ne, ua li no lwm pej xeem Hmoob Lis Hmoob Muas cov Hmoob Vaj phem tas lawm ua cas lawv mus tua no Hlob Paj Kaub Hawj thiab? Hlob Paj Kaub Hawj muaj phim xab nkaj dab tsi nrog lawv? Hlob Paj Kaub nws khiav nws ib phov kas moos los yog vim Pov Vaj dag Hlob Paj Kaub nce ntaiv, nws nce nthab nws lauj taw ntaiv ces Hlob Paj Kaub qua ib puag pluag ces nws thiaj mus ua nws ib phov kas moos li no lawm na. Ces lub hauv paus tawg los ntawm Hlob Paj Kaub thiab Pov Dag ces yog vim Pov Dag nce Hlob Paj Kaub nce nthab, Pov Dag lauj ntaiv na. Ces mas no ne, cov Hmoob Yaj ne, ua li cas Hmoob Lis los phem rau lawv, Hmoob Muas los phem rau lawv, Hmoob Vaj kiag los tseem phem rau cov dev no thiab ne? Cov lawv tseem hais no yog no ces Hmoob Yaj yog, cov Hmoob Yaj kuj hais cov keeb neeg xwb tiag. Doctor Yeej Daus thiab ne, Doctor Yeej Daus no yog ib tug tub txawg thiab, ua cas lawv los mus caij tsuj tua Doctor Yeej Daus thiab? Ua cas Yeej Kib yog ib tug tub txawg cas lawv mus caij tsuj luam Yeej Kib thiab? Doctor Lis Pov yog ib tug tub txawg thiab, yog vim li cas lawv los caij tsuj tua Doctor Lis Pov thiab? Niaj hnub no Doctor Lis Pov tseem nyob ntawd na, Doctor Lis Pov tsis tau tuag na. Mas cov dev no yeej tua Doctor Lis Pov lawm na, qhia nej na, mas pov thawj tim pov thawj neb mus nrog Doctor Lis Pov tham ces Lis Pov Yaj na, Doctor Lis Pov Yaj yog xeem Yaj. Ces nws yeej qhia nej los mas pab dev ntsis phim no caum Doctor Lis Pov tua pov tseg na, tab sis mas thaum kawg nws tua tau Doctor Lis Pov tus phooj ywg tuag lawm xwb, ces lawv xav tias Doctor Lis Pov tuag no lawv tseem muaj kas los mus qw rau Meskas teb no hais tias lawv tua tau Doctor Lis Pov tuag tim Thaib teb lawm, tab sis mas tiag tiag mas yog lawv tua tau nws tus phooj ywg xwb na. Mas pab dev ntsis phim no tua thiab ne. Npaj no Hmoob Xyooj ne, Hmoob Xyooj lawv tua leej twg? Lawv tua Colonel Suab Leej Xyooj ne. Lawv tso neeg tus hu ua Suav Xyooj no yog Suav Xyooj twg kuv tsis paub, seb puas yog tus nom Suav Xyooj tam sim no nyob hauv no pab nyuag no vaub tsuab no dab pob tawb niaj hnub no khiav nce toj nqis taug puas yog tus nom Suav no xwb na, kuv tsis paub, tsuas paub tias kuv los tshawb fawb tias tus hu ua Suav Xyooj no, neeg saub los cov no lawv tso cov neeg nom Suav cov no mus tua no Colonel Suab Leej Xyooj nyob tom nws lub phom npos Nias Nab ne. Nws twb yog ib tug ua hauj lwm rau Pov Dag na, GVP na, vim cas lawv mus tua Colonel Suab Leej Xyooj thiab ne? Ces nej pom puas yog? Ces cov uas Hmoob Xyooj na, cov niag neeg tham mab das pej xeem xa mas, pab xa xu xa mas ces lawv ho mus tua Thoj Xyooj thiab. Ib pliag saum no kuv mam li tso Thoj Xyooj daim duab rau nej saib os. Ces Thoj Xyooj daim duab ces lawv muab Thoj Xyooj ntaus ua nws, lawv yeej xav tias nws tuag tab sis nws tsis tuag, nws ciaj rov qab los na. Ces lawv kaw tau Thoj Xyooj lub qhov ncauj li na. Ces npaj no tshuav cov Vwj ne, cov Vwj no nyob li Vwj Mas yog ib tug no qhav khub nrog Pov Vaj na, nrog Pov Vaj mus Điện Biên Phủ tib si na, lawv cov no yog cov ib txwv thaum ub na, ua cas thaum kawg Pov Vaj GVP lawv mus tua Vwj Mais thiab ne? Ces thaum lawv tua tau Vwj Mais lawm no ces lawv tseem muaj plhus ntxhias hu xov tooj tim Thaib teb los mus rau no Pov Vaj nram ua California na. hais tias lawv tua tau tus ntxhw dawb lawm, lawv tseem muaj kas npuaj teg xab lwm xab loos hais tias lawv tua tau tus ntxhw dawb no yog Vwj Mais na. Ces cov niag dev ntsis phim no lawv tua Vwj Mais, ces lawv tua leej twg thiab? Lawv tua Vwj Mais tus tub thiab. Vwj Mais tus tub nws tsis paub ces nws tseem mus nrhiav pab dev ntsis phim no tias nws mus nrhiav saib nws txiv tuag qhov twg lawm, nws tseem mus noog pab dev no ces pab dev no loos ntxiv ces nws tus tub tuag lawm thiab xwb na. Kuv qhia nej li no. Ces npaj no cov Hmoob Lauj ne, cov Hmoob Lauj peb ho, cov Hmoob Lauj tub qaug lawv cov dev ntsis phim qhov twg thiab na? Tus Pheej Lauj no yog ib tug director nyob rau nram California thiab. Kuv tsis nco qab lub nroog ntawd lawm, kuv tshawb fawb kuv nco qab lub nroog ntawd lawm. Ces tus Ntxoov Pheej Lauj no yog ib tug director na, nyob nrad na. Ces cov nyuag vaj tsoob dev tuag no lawv cia li mus tua Ntxoov Pheej Lauj lawm thiab os na. Ces lawv mus tua Ntxoov Pheej Lauj tas ces tom qab no ces nej ntsia ne, ces koj ntsia no ces npaj no tus Ntxoov Pheej Lauj no mas tseem twb tsis tau txheeb ze lawv npaum cas na. Lawv los mus tua tus cag neeg, kuv qhia nej na, lawv los mus tua tus cag neeg yog Tub Looj Lauj na, yog Npis Tsu tus tub na. Tus Pov Dag GVP no nws dim tuaj los nws tau ua GVP yog vim li cas? Tub Looj Lauj txiv tiag. Tub Looj Lauj txiv yog tus daws tus cuab maj maum nws lub caj dab tawm tiag. Vim lub sij hawm thaum ntawd na, Pov Dag lawv pluag pluag ces Pov Dag lawv noj pob kws lwj xwb na, lawv noj cov, lawv mus thov cov niag pob kws lwj qab txhab noj xwb ces Pov Dag pluag pluag na, ces Pov Dag lawv thiaj mus huab noj huab haus ne. Ces Pov Dag thiaj mus huab noj huab haus huab cov Nplog nyob tom lub zos hu ua Nab Peeb no ne. Ces Pov Dag lawv thiaj li mus hais rau Nplog hais tias, aub nyeeb mab, aub nyeeb mab, npom aub nyeeb mab, aub luas cus heeb no na. Nws hais lus tsis meej ces nws hais li no, tab sis hais kom meej meej ces nws hais li no, เอาเงินมา เอาเงินมา npom เอาเงินมา เอาไฟจุดเฮือน no, tab sis nws twb tsis hais tias ไฟ, nws tias luas no. ไฟ nws tsis muab nyiaj los, muab nyiaj los tsis muab nyiaj los ces yuav muab hluav taws hlawv tsev, tab sis mas nws hais tsis meej ces nws hais tias, aub nyeeb mab, aub nyeeb mab, npom aub nyeeb mab, aub luas cus heeb no na. Kuv qhia rau peb tsoom Hmoob, ces thaum Pov Vaj mus huab noj huab haus no tas lawm ces tus nais npab lub zos Nab Peeb no thiaj li sau ntawv mus rau tom uas caub Xim Xaj Voos yog huab tais Muas Loob lawm na. Ces huab tais Muas Loob no thiaj sau tsab ntawv tuaj rau tom Moos Khus ces Tub Looj txiv Npis Tsu thiaj pom na, ces nws thiaj li pom hais tias ua cas lawv tuaj muab, yog muab niag Pov Vaj no coj mus cuab maj maum no ces nws thiaj li no mus ntawm Moos Khus, nws mus tos Pov Vaj puag tim Noom Hej tuaj na, mus tos Pov Vaj tim Noom Hej tuaj ua thab ham ces thaum tuaj tos Pov Vaj ua thab ham lawm ces Pov Vaj, lawv thiaj li daws tau Pov Vaj lub txim na, ces muab hais tias Pov Vaj mus ua thab ham lawm ces nws mus lab xaib xaj lawm ces nws lub txim tub sab no ces dim lawm no los mas. Ces yog li no ces Npis Tsu yog tus raws tus cuab maj maum ntawm Pov Vaj lub xub qwb ntag, nws lub caj dab ntag, qhia nej os. Xab mais thaum ub na cov hluas na, tsis muaj qhov taub li nim no na, tsis muaj bodyguard li nim no na, tsis muaj kav dawm kuaj li na, luag tsis muaj no tsev kaw neeg li xab mais nim no na. Xab mais thaum Pov Dag lawv mus tub sab ntawd mas leej twg raug txim ces lawv muab coj mus thaiv tus ntoo cuab maj maum ces nws muab caj dab coj mus rho tus ntoo no ces muab ib daim npuaj, txua ib daim npuaj tom no coj mus ntsia rho nws caj dab rau, ces muab ib daim ntoo kheej coj mus rho nws txhais ob txhais ko taw ces muab daim ntoo coj mus ntsia nws ob txhais ko taw ces nws pw xwb tiag, pw ntawm tus cuab maj maum no tiag. Ces Pov Dag ces yog hais tias tsis muaj Npis Tsu daws tus cuab maj maum ces Pov Dag mus raug mag cuab maj maum ces hnub no peb tsis muaj tus GVP qias neeg vaub tsuab no los mus caij tsuj tua peb Hmoob li tiag. Ces npaj no na kwv tij Hmoob na, zaum no na, ces nws tuaj mus ua thab ham lawm puas yog? Ces nws tuaj mus ua thab ham lawm na, ces nws tuaj txog ces nws tuaj ntsib leej twg? Nws tuaj ntsib nws tus npawg Txooj Neeb Li Pham Khaus tiag. Ces tus Txooj Neeb Li Pham Khaus no nws tus npawg tiag. Ces nws yeej nab thwm ua tij laug tiag. Ces nws tus npawg thiaj li, thaum ntawd nws tus npawg twb yog cov nais muaj lawm na. Ces tus npawg thiaj li los mus pub lab dum na, thiaj mus lobby na, thiaj los mus lobby nws cov phooj ywg no na. Lawv thiaj li los mus lobby nws cov phooj ywg no ces lawv muaj tsib leeg na, lawv thiaj li txiav txim siab hais tias lawv muab lawv cov nyiaj hli ntawd txiav coj mus them Pov Vaj mus kawm nais loib. Thaum ntawd mas kuv txiv yog Txooj Neeb Li Pham Khaus os, ces Txooj Neeb Li Pham Khaus ntawd thiaj li hais hu Pov Vaj hu ua niag me nyuam Pov no xwb na. Ces nws thiaj li lawv thiaj li muab lawv cov nyiaj hli no yug nws mus kawm nais lob mas lawv plan na, lawv plan zoo zoo, lawv yeej hais tias lawv mus yuav kom tau cov nais khu tib si mas tsis pub tus Pov Vaj no poob li ntag, yuav tsum ua kawm kom tau nais lob los xwb li no na. Ces lawv muab lawv cov nyiaj hli txiav mus yug tus Pov Vaj no kawm nais lob. Ces cov ntawd kuv qhia nej os, kuv txiv qhia kuv, kuv tsis paub hais tias yuav muaj hnub no kuv tsis muab sau tseg, kuv plam ib tug lawm na. Kuv qhia rau peb ib tsoom Hmoob, tus cawm Pov Vaj es mus kawm nais lob no ces tus pub lab dum tus lobby ces kuv txiv ntawd, vim kuv txiv yog Pov Vaj tus tij laug ne, nws tij laug, nws hu ua tij laug no ne. Ces yog Pov Vaj nab thwm kuv txiv ua tij laug os. Ces hnub no na, ces npaj no ces nim no nws tus ib ces yog tus pub lab dum ces kuv txiv na, tus ob yog leej twg? Colonel Suav Yaj puas yog? Colonel Suav Yaj no yeej hais nws os, yog tsis muaj Colonel Suav Yaj lawv cov no ces Pov Vaj tsis tau nais lob, Pov Vaj txawm tsis pom nais phoo nais phan li no na. Ces dhau tus ob no leej twg? Mus rau Colonel Ntsuab Vaj Lis na. Colonel Ntsuab Vaj Lis yog tus peb, yog tus peb na, tus peb Colonel Ntsuab Vaj Lis, tus no yog tus uas nim no txiav nws cov nyiaj hli mus yug Pov Vaj kawm nais lob thiab na. Tus plaub yog ib tug txiv ntxawm Hmoob Yaj, kuv tsis nco qab lub npe, kuv twb ntsib nws pem Wausau, Wisconsin lawm. Tus txiv ntxawm no yog ib tug captain xwb nyob Wausau, Wisconsin na. Mas tus txiv ntxawm no yog tus uas txiav nws cov nyiaj hli mus yug uas no Pov Vaj kawm nais lob. Tus tsib no ces kuv tsis nco qab vim hais tias kuv tsis xav tias mus hnub no kuv tsis muab sau tseg, kuv tsis nco qab lawm. Ces lawv muaj tsib tug li, tsib tug ntiv tes no xwb na. Lawv muaj tsib tug li, tsib tug ntiv tes no los mus nim no tsa Pov Vaj kawm nais lob. Ces Pov Vaj mus kawm nais lob los Pov Vaj yeej mus tsis mus muaj teeb meem tom nrad thiab os. Mus kawm nais lob ces Nplog tseem muab Pov Vaj mus pub ntses tib si na, coj mus pub ntses tom Nab Khoom na. Ces npaj no tseem yog Phas Nyas no tub ntxawg, thaum ntawd Phas Nyas tub ntxawg yog ib tug no lab thoob ntris nyob hauv kab xuas nyub tib tham. Ces Phas Nyas tub ntxawg thiaj li sau ntawv thiaj mus hais rau tus trainer no, cov nais khu qhia Nplog thiab Fab Kis na, hais tias kom saib zoo tsam lawv muab Pov Dag coj mus pub ntses lawm no na. Ces lawv muaj cov Hmoob li cawm Pov Dag npaum no na, ces Pov Dag thiaj mus kawm tau nais lob rov qab los na. Ces kuv qhia rau peb ib tsoom Hmoob os, kuv qhia rau nej na, ces muab hais los muab xab lub los ces muaj ob tsev neeg nkaus xwb, tsev Lis, tsev Yaj. Ob tsev no yog ob tsev tsa Pov Vaj, niag Pov Dag ntawd mus ciaj nais lob, Pov Dag thiaj muaj chance los mus tau nais phoo nais phan no na. Ces peb tsev neeg no peb yeej txhawb nqa Pov Dag hnub ib los, tab sis hnub no na, hnub no Pov Dag lawv tseem tso no nws cov nyuag dev ntsis phim no na tuaj caij tsuj na, tuaj tua kuv na. Kuv twb qhia no cov dev no tas tias kuv yog nej tus phooj ywg lawm, kuv yog ib tug ntawm nej cov ntiv tes tsib tug sab xis no ntag lauj, los lawv yeej tsis tsum li, lawv tseem tuaj tua kuv na. Lawv tseem tso tus no Ntsuab Lauj Vaj quav yeeb no ntawd tuaj pab kaj tua kuv 10,000 dollar ne. Lawv tseem tso tus Tsav Txuj Vaj no tuaj tua kuv thiab ne. Ces thaum Tsav Txuj Vaj tuaj tua kuv ces ntes laiv laiv ces mus dua nram nkuaj laiv puas yog ne? Thaum Tsav Txuj Vaj tseem nyob nram nkuaj tsis tau tawm los lawv txawm siv tus Yeej Vaj no tsoob pov tuag thiab tus Maiv Cib Ka Las Npus lawv txawm siv pab kaj tom xov tooj cua lawv yuav tuaj tua kuv thiab ne. Ces Maiv Cib Ka Las Npus thiab Yeej Vaj nkawd hais tas tsis tsum li ntawd tseem tso tus me Paj Tsab Vaj los yog lub npe cuav tod xov tooj cua GVP tod hu ua Nom Huaj no, Nom Huaj Paj Tsab ntawd thiab Maiv Cib lawv ob tug no lawv tseem pab kaj tua kuv thiab ne, lawv tseem pab kaj tua kuv, tua Pov Hwm Yej, tua Xwm, tua uas Nkias Tswb, tua Npliaj Tsab ne. Cov dev GVP no na kwv tij Hmoob, Npliaj Tsab thiab Nkias Tswb nkawd twb yog ob tug mus yaim lawv noob qes tom GVP na, ua cas nej tua kuv tua kuv xwb, ua cas nej ho mus tua Npliaj Tsab thiab tua Nkias Tswb ua dab tsi thiab mas? Nkawd twb yog nyob tom nej na, cas nej tseem tua nkawd thiab no? Kwv tij Hmoob, nej tau kawm cov npau hias no, lawv tua koj lawm mas lawv tsis tseg koj tus kwv tij na, lawv tua koj tus kwv tij lawv tsis tseg koj na kwv tij Hmoob na. Kom nej paub qhov no, cov dev GVP no zoo li no na. Mas niaj hnub no lawv tua kuv lawv tsis tseg Npliaj Tsab thiab Nkias Tswb nkawd li ob tug no, lawv pab kaj tua ob tug no tib si na thaum lawv tua kuv na. Kuv qhia no rau peb, es hnub no peb muab taug los mus cov teeb meem no los mus xaus tas rau nws pab dev tsoob GVP no lawm na. Es kuv yuav tso cov lus nim no, cov no yog ib co kuv clip los xwb, tsis tau yog lus tas tas na, tab sis mas cov lus no yog lawv cov qhab nab GVP tod lawv hais lawv os. Es kuv yuav tso rau peb mloog es kom nej sawv daws mloog nej thiaj paub hais tias cov dev GVP no lawv liam npaum li cas no na. Es kuv yuav tso rau peb mloog os. Cov no yog cov short xwb na, cov short version xwb, nws tsis tau cov full version. Yog muaj cov, kuv laib cov full version tab sis mas ntev dhau lawm, yog kuv muab txiav kom luv es kuv thiaj tso kom sawv daws to taub paub hais tias cov no yog cov short. Tus pov no mas nws tuaj kom, no yog Pob Tsuas cov lus os. Under lub GVP tuaj, mas tus pov qhab nab tuaj. Kuv yeej paub lawm tas tus pov no hab tus pov qhab nab lawv ces cov tub ntawm no mas kuj muaj some kind of agreement. Kuv yeej paub lawm tas tus pov no hab tus pov qhab nab lawv ces cov tub ntawm no mas kuj muaj some kind of agreement. Kuv yeej paub lawm tas tus pov no hab tus pov qhab nab lawv ces cov tub ntawm no mas kuj muaj some kind of agreement. Kuv kuj los mus sib cog lus tsev, kuj siv tus pov los ua thiaj qee yam hauj lwm. Kuv kuj los mus sib cog lus tsev, kuj siv tus pov los ua thiaj qee yam hauj lwm. Cov kws nyob tom nkoj sab has los yeej has tas pov kuj harass peb los tuaj under ntawm kuj no pov tsis neeg tuaj. Cov kws nyob tom nkoj sab has los yeej has tas pov kuj harass peb los tuaj under ntawm kuj no pov tsis neeg tuaj. Cov tom kws tuaj tus pej xeem mas kuj tuaj no mas tuaj under ntawm kuj no pov tsis thiaj tuaj. Cov tom kws tuaj tus pej xeem mas kuj tuaj no mas tuaj under ntawm kuj no pov tsis thiaj tuaj. Yog kuj tuav rawv kuj no pov lub npe hab kuj tuav rawv kuj tuaj los vaj los kuj tais tuaj harass peb. Kuv twb paub lawm kuj yeej muaj ib qho kev cog lus kuv kuj siv tus pov no mus ua peb yam peb nus. Yog ib, kuj xav kom pov los mus destroy tus xab npawm Vwj, tus George Vwj, kuj qhab nab ntawm no. Yog ob, kuj xav siv tus pov los destroy lub koom haum tsab teb chaws Hmoob 18 xeem nyob Fresno. Yog peb, yog kuj xav siv tus pov los mus mess around rau lub teb chaws Nplog. Kuv twb paub lawm kuj yeej muaj ib qho kev cog lus kuv kuj siv tus pov los mus ua peb yam peb nus. Kuv twb paub lawm kuj yeej muaj ib qho kev cog lus kuv kuj siv tus pov los mus ua peb yam peb nus. Yog ib, kuj xav kom pov los mus destroy tus xab npawm Vwj, tus George Vwj, kuj qhab nab ntawm no. Yog ob, kuj xav siv tus pov los destroy lub koom haum tsab teb chaws Hmoob 18 xeem nyob Fresno. Yog peb, yog kuj xav siv tus pov los mus mess around rau lub teb chaws Nplog. Tsis mus tua tsis mus ua cas tab sis hais cov lus vwm li no kom cov tuab neeg ces sib ntaus sib tua ces koj tsis hum kuv tsis hum koj es thaum kawg kom muaj kev tsis hum xeeb ces no koom tsev tib neeg txhob muaj qhov tsheb li. Yuav nkag mus ntsws hais cov hauj lwm no. Ces kuj siv tus pov los ua peb yam hauj lwm no. Es thaum cov hauj lwm no tib kag es koj tsis paub li li cas, kuj txhaj li tuaj thov kuv kom kuv cia li yuav tsum kuj muab kuv npai out. Koj tsis paub li li cas, kuj txhaj li tuaj thov kuv kom kuv cia li yuav tsum kuj muab kuv npai out. Yog kuj paub tias kuv nyob rau hauv no mas yuav lug tus rau ib qhaab tsis me nyuaj mas kuj qhov secret nws yuav tawm. Ces nws kuj sim tuaj rau kuv tham muab kuv npai out kuj txhaj tuaj ntsib kuv. Yog li no lawm mas peb twb paub kuj tus pheem kas li no mas kuj tus pheem kas yog no li no xwb no ces tom kuj muab peb qhab nab tom tso xwb. Yog los txoov, es thooj tub los thooj pem pem. Yog los txoov, es thooj tub los thooj pem pem. Nej hnov Pob Tsuas cov lus ntawd tham tas yeej muaj tseeb li Pob Tsuas cov lus hais ntawd na. Vam Txoov yeej confirm Pob Tsuas cov lus ntawd hais tias muaj tseeb. Pheej Xeeb yeej xam phaj Vam Txoov thaum lub 4 hlis ntuj xyoo 2014 ntawd. Vam Txoov nws yeej lees nws hais tias nws tau mus koom pab xum lub GVP.com ntawd rau lub sij hawm ntawd tiag ces yeej yog Vam Txoov muab rau Pov Xyooj lawv lawm na. Ces Pob Tsuas los yeej nyob hauv thiab, Pob Tsuas los yeej nyob hauv thiab ces Pob Tsuas thiaj paub tias yog Vam Txoov lawv muab rau tus Pov Xyooj los yog lawv tus nais phoo Pov Xyooj noj nti ruam nram qab Naj Loos no lawm, coj los mus tua teb tua chaw, tsuj teb tsuj chaw, tsuj laj mej pej xeem li no na. Es qhov no yeej tseeb tias los ntawm Vam Txoov cov ntawd, nws tus kheej nws lees nws mus Phab Xus los, Phab Xus lub ntsis Phim Dov Kham no, ces qhov no nej mloog mus ces nej thiaj paub tias tseeb tsuas do tsis dhau nws tus Vam Txoov ntawd na, tus Vam Txoov nws lees nws os. Ces nej rov qab mloog tau. Xav nug koj ntxiv ne kws ua li has tas tsam ib tsab ntawv kuj sau tuaj no has tas raws li no mas thaum lub 4 hlis ntuj xyoo 2014 es koj kuj tau nrug Thaaj Pob Tsuas Thoj, Thaaj Thov Mim Xyooj mus rau kws ob peb tug nrig xeem Moob Vaj mej tau mus sib tham ib zag rau pem Sacramento, has tug qhov kws ntawm Nom Pov Xyooj kws tau muab kws nws phoo Pov lub npe mus tso rau puab lub website ntawd no, tas koj tau mus koom hab puab tau mus noog tos puab hnov li hov, puab xav kom kuv nug koj seb ua li qhov no puas muaj tseeb hab yog tsis tseeb los li cas. Yog tau muaj tseeb ne thaum ntawd koj qhov kev xav koj xav li cas no na los? Ib nais phoo tsev neeg, peb kwv tw los yog peb kwv peb tij, qab twg pawg twg los peb yeej yog txheeb yog ze na. Nej hu los peb yuav tuaj tham, lawv hu los peb tuaj tham, yog nej caw tau peb lawm, peb yeej tuaj tib si. Yog nej caw tau peb lawm, peb yeej tuaj tib si. Yog nej caw tau peb lawm, peb yeej tuaj tib si. Ib nais phoo tsev neeg, peb kwv tw los yog peb kwv peb tij, qab twg pawg twg los peb yeej yog txheeb yog ze na. Nej hu los peb yuav tuaj tham, lawv hu los peb tuaj tham, yog nej caw tau peb lawm, peb yeej tuaj tib si. Yog nej caw tau peb lawm, peb yeej tuaj tib si. Yog nej caw tau peb lawm, peb yeej tuaj tib si. Tsis yog hais tias nej caw peb tsis mus, tus tod caw peb thiaj mus, peb cov txheeb cov ze caw peb thiaj mus, cov tsis txheeb tsis ze caw peb peb tsis mus. Tsis yog li ntawd. Yog Vam Txoov, yus thooj tub los haj yog thooj pov pem. Yog Vam Txoov, yus thooj tub los haj yog thooj pov pem. Nej xav hais tias peb tawm tsam los tau ib xyoos ntau li no, uas muaj pes tsawg tus neeg? Cov huam paub nyob hauv no peb muaj plaub tsib tug xwb na. Peb yog lub zog loj es tib cov neeg quav yeeb, pluas ku txom nyem xwb, peb mus thawj mus ntshai dab tsi lawm? Qhov ntawd ces tas lo lus puv ncauj es pw xwb, neeg tsis yuav cai, neeg tsis paub kov maim tsis paub cai, haus yeeb tsau sawv los cem neeg xwb, peb tsis tau quaj li. Tiam sis cov neeg zoo li ntawd peb yuav tau nrhiav hauj lwm rau nws ua. Cov neeg zoo li ntawd peb yuav tau nrhiav hauj lwm rau nws ua. Tsis tas li ntawd, cov neeg phem uas ntxub peb txiv los mus tau plaub caug tawm xyoo no, hnub no peb yuav ntxias tshum kom nab tawm peb mam npau. Hnub no peb yuav ntxias tshum kom nab tawm peb mam npau. Nab tawm zuj zus tuaj lawm thiab, es nej ntshai dab tsi kwv tij? Kuv tus kheej kuv tsis ntshai lawm. Kuv tus kheej ces kuv zoo siab xwb lawm. Lub khau no yog lub khaub lig cua ti los txog lawm na, ntuj ti koj diav los txog peb, npam rov qab los txog kom peb pom txoj kev npam ntawd, peb paub tus neeg ua phem ntawd na. Kuv hais rau nej sawv daws li ntawd, peb cov phooj ywg ntawm no nej ua siab loj. Peb yuav tsis tau kub tsis tau nyuaj siab, tiam sis qhia rau nej, txhua yam nej yeej paub hais tias lawv poob Nom Pov, peb defend Nom Pov cov plaub nyob rau Fresno no los? Cov plaub ntawd nws ib phu phan peb cov pha nas no nyob rau hauv los? Txhua yam nej yeej paub hais tias lawv poob Nom Pov, peb defend Nom Pov cov plaub nyob rau Fresno no los? Cov plaub ntawd nws ib phu phan peb cov pha nas no nyob rau hauv los? Tsis tas li no, tam sim no peb tau cov evidence tau ntawm Vwm Yej thiab Tswv Nplooj thiab lawv cov tom pej xeem lawv ua rau peb los tau no lawm. Peb muaj cov neeg special, peb muaj cov neeg special yuav nrog peb ua cov hauj lwm no lawm. Hnub no thaum peb qw npaum no, tsis yog dab tsi lawm na, yeej yog ib qho kas meej uas peb yuav los mus tsim tsa kho Hmoob lawm. Yog leej twg ntshai nyob twj ywm, tus twg ntshai ua nkaus twj ywm tom tsev. Peb cov no ua los tua los tseg kom kawg saj tso Hmoob tias tiam no peb sawv cev los defend tiv thaiv nais phoo Vaj Pov lub meej mom lub hwj chim, peb los tsa nais phoo Vaj Pov lub hwj chim tom sawv rov qab tawm tuaj. Vim li cas tau hais li ntawd? Yog peb tsa tau hnub twg nais phoo Vaj Pov cov tub yuav tsum muaj cai los zaum saum rooj ua lub kaum txoos Hmoob. Txhua yam Hmoob yuav sib tua li cas los kom lawv lub npe tsis tau tsis tau. Txhua yam neeg yog sib tso li cas los kom lawv lub npe tsis qaij tsis qaug. Txhua yam neeg yog sib tso li cas los kom lawv lub npe tsis qaij tsis qaug. Qhov no yog qhov tseem ceeb rau Hmoob kom sawv daws to taub li ntawd na. Rau mus qhov no, kuv pab caj ib los ntxiv rau nej sawv daws li nag hmo lub tias tub hais lawm na. Nej leej twg hnov lawm kom rov qab hu rau kuv cov uas tsis tau muab npe na. Hmo no pais no rau nej lawm, nej muab npe kom tag tuaj rau ntawm kuv no. Vim qhov cov neeg government lawv toob kas cov npe, vim qhov cov neeg government lawv toob kas cov npe, vim qhov cov neeg government lawv toob kas cov npe uas lawv foob thiab lawv nyiaj liam peb no sai li sai tau. Luag cov loj luag kham tshaj tuaj rau kuv hais tias kom peb yuav tsum muab cov npe sai li sai tau. Luag cov loj luag kham tshaj tuaj rau kuv hais tias kom peb yuav tsum muab cov npe sai li sai tau. Luag cov loj luag kham tshaj tuaj rau kuv hais tias kom peb yuav tsum muab cov npe sai li sai tau. Tsis pub rau luag ntxiv no, xa mus kom tau luag. Yog li no mas kuv toob kas sai nej tau ces muab tuaj na, yog tsis tau es tag li cov muab tuaj no lawm xwb ces tag lub ntxiv no xwb. Tej zaum li cas los hais rau peb pab pawg cov tseem ceeb uas muaj npe. Kuv tsis txawj saib tau los cov loj li cas ces hnub xa ntes los peb yuav mej khab feem sib tham tib xeb. Yog los kuv xa cov npe tawm mus rau luag, yog los kuv xa cov npe tawm mus rau luag. Qhia rau nej sawv daws txhob poob siab ua li puas tas lub tias tsis hais. Tib hnub wb nce mus Minnesota los no lawm ces peb khov kho. Tib hnub wb nce mus Minnesota los no lawm ces peb khov kho. Tib hnub wb nce mus Minnesota los no lawm ces peb khov kho. Yog tsis pab twg peb yeej yuav ua mus, peb tsis tso leej twg tseg li lawm. Ho yog nej pab pawg kom nej ntshai tsam pleev quav los yog ntshai tsam lwm hnub nej muaj xuab ne sawv daws yuav raug teeb meem los raug txoj kev tu siab ces nkaus twb ywg. Ho cov teeb meem yog nej tsis tuaj thov txim, tsis tuaj lees txim, peb yuav tso cai rau cov hluas, tus twg phem ua qeej ntuas rau ntawd na. Txhua qeej muab xa ntuj xa plig mus thawj thiab kom tas tias meej rau nej. Peb yuav tso cai rau cov hluas, tus twg phem ua qeej ntuas rau ntawd na. Txhua qeej muab xa ntuj xa plig mus thawj thiab kom tas tias meej rau nej. Mas yog hnub no peb thiaj tau tso cai rau cov hluas. Peb yuav tsis ua khawv koob, yuav tsis ua dab tsi, tiam sis peb ua Hmoob txoj cai kab lis kev cai. Yuav Hmoob nws tus ntuj tus plig xa mus rau poj twg yog kom nws ua mus. Peb ua Hmoob txoj cai kab lis kev cai. Yuav Hmoob nws tus ntuj tus plig xa mus rau poj twg yog kom nws ua mus. Peb yuav tau ua tej kev cai no txhub tus neeg ntawd, xa tus ntuj tus plig kom nws muaj mob muaj tuag mus li. Qhia rau sawv daws paub li ntawd. Hais rau nej sawv daws, kom sawv daws hnov lawm, txuaj siab, peb cov Hmoob Vaj Pov tso siab. Tom ntej no peb yuav los loos lab cov neeg saib tsis taus neeg. Tom ntej no peb yuav los loos lab cov neeg saib tsis taus neeg. Tom ntej no peb yuav los loos lab cov neeg saib tsis taus neeg. Kuv muab qhia rau peb sawv daws paub, cov nyiaj no cov ntau yog peb cov Hmoob Vaj, peb cov Hmoob Vaj yim thav tawm yuav tshuaj pav na. Ces ob hnub no ces nej khuv xim 13,000 nyiaj lawm kuv ces mus thiab no qhov no pob sab tsawm kuv tas zog li. Ces hais rau nej, es yog no nej khuv xim pob nyiaj ntawm kuv, hais tias mas pob nyiaj no sau no peb yeej tham tias rau tiv thaiv nram Vaj Pov na, peb tsis tiv thaiv Pov na. Nyiaj txiag nyob tsis kev, tsis paub nyob tshaw siab. Cov xa nyiaj tuaj no yog cov tub rog tub ruag, cov neeg txom nyem ib txhia tseem yog cov poj ntsuam xwb. Lawv hlub txiv nais phoo lawv xa tuaj kom peb tiv thaiv ntawm qhov txiv nais phoo xwb. Txog mam kawg neb dag, neb tsis ua raws li num ntawd. Txog mam kawg neb dag, neb tsis ua raws li num ntawd. Txog mam kawg neb dag, neb tsis ua raws li num ntawd. Txog mam kawg neb dag, neb tsis ua raws li num ntawd. Cov lus no yog peb rub tom Pov Hab Muas Hab Nkaj Tswb pab lub huab cua GDP lub 2 hlis ntuj 26 2018 thaum 11 15 nram tid ua pov thawj rau peb tsoom Hmoob thoob ntuj thoob teb es ua mej tso. In the conference. Sawv daws tham nej me ntsis ntawd xwb, peb tso tseg no qhov peb tsis pub tham ntau. Ua dim lub txim ntawd lawm kuj mus nyob twj ywm me. Nws twb dim txoj kev ntxeev siab ntawd lawm kuj mus nyob twj ywm me. Qhov ua rau cov Hmoob Vaj tag muaj tag huv yog nej txoj kev ntxeev siab ntawd xwb. Thaum koj tuaj mus nrog lawv sib tham thawj zaum ob nyob rau hauv Xeev Phos, Paj Xab, Vam Txoov thiab lawv ntau tus tsis kam tuaj mus thov nyiaj, tiam sis yuav kom koj thov. Koj hais tias yuav tsum kom Vam Txoov thiab Paj Xab thiab lawv tuaj mus thov mas tseem tau ntxiv, koj thov kawg koj lub zog lawm, koj thov tau 17 phav xwb, ces Vam Txoov ntshai Vam Txoov tsis kam. Yog li ntawd lawv thiaj xuab ib qho phem rau koj hais tias kom koj yeej meem los coj peb qw, es cia nej cia lawv mam li mus nrhiav laus yawm ua plaub. Qhov problem ntawd yog lawv yuav fooj, thiab nej koj thiab Paj Xab Vam Txoov nej yuav fooj thiab cov txawj txhiaj kuam nej yuav fooj ntawd, nej mus ntiav Xij Yas yuav fooj ntawd yog nej fooj leej twg? Ob tug neeg nej fooj ne, ib yog Pov Hwm Yej, ces yog Pov Hwm Yej lub conference, ob yog Commandant Neej Saub uas pab pawg neeg nyob rau ntawm Pob Tsuas thiab thiaj li ntawd. Thaum zoo li no lawm, koj kom Vam Txoov tawm tuaj mus thov nyiaj. Hnub no muab koj rhuav me ntsis pub rau sawv daws mloog na, ces yuav raug hlob Vam Txoov peb los thiab. Txoj nyaj qhia peb qhia chaw yuav tau muab qhia na. Tus ncaj cia ncaj, tus nkhaus cia nkhaus, tus phem cia phem, tus zais siab cia zais siab mus. Koj mas tuaj hais kom nej mus sib sab laj, kom yog Vam Txoov tuaj thov mas tej zaum tseem tau nyiaj ntau zog ntawd ntxiv. Koj mas tuaj hais kom nej mus sib sab laj, kom yog Vam Txoov tuaj thov mas tej zaum tseem tau nyiaj ntau zog ntawd ntxiv. Vam Txoov thiaj hais tias Vam Txoov tsis kam. Sawv daws kuj yuam me ntsis me ntsis nrog koj, Vam Txoov tsis kam. Yog li ntawd, thiaj hais tias muab kom koj muab 17 phav nyiaj ntawm koj xa rau Paj Xab, ces cia koj rov qab los coj peb, mas kom peb yeej mus cem lawv tiag tiag li ntag, peb yeej mus ua tiag tiag li ntag. Yam rab phom uas peb mas tshoob phom loj li Pob Tsuas hais tas zog ho cia lawv nkag qab rooj, lawv yog cov nkag ces qis npuab qab roob mus xwb. Ces peb mas tuaj puag tim no mas yeej mus tshoob phom loj tas siab nrho rau lawv. Es cia Vam Txoov thiab Paj Xab, cov txawj txhiaj kuam lawv nkag qis qis puag nram kwj ha es npuab qab roob mus xwb es kom lawv txhob pom. Ces tos nco xwb ces Vam Txoov thiab Paj Xab thiab cov txawj txhiaj kuam lawv nce ntov khaib. Es cia Vam Txoov thiab Paj Xab, cov txawj txhiaj kuam lawv nkag qis qis puag nram kwj ha es npuab qab roob mus xwb es kom lawv txhob pom. Ces tos nco xwb ces Vam Txoov thiab Paj Xab thiab cov txawj txhiaj kuam lawv nce ntov khaib. Ces ntawd mus los ntawd daj mus los Neej Saub qhov muag thiab Pov Hwm Yej Pob Tsuas lawv qhov muag. Mas kom Vam Txoov ua tus xej nram ntawd ntawd. Mas kom Vam Txoov ua tus xej nram ntawd ntawd. Qhov ntawd nej sawv daws yuav zom zaws Vam Txoov kuj tsis tau ua tsis tau li cas, Vam Txoov thiaj tias ua los ua. Mas kom Vam Txoov ua tus xej nram ntawd ntawd. Mas kom Vam Txoov ua tus xej nram ntawd ntawd. Qhov ntawd nej sawv daws yuav zom zaws Vam Txoov kuj tsis tau ua tsis tau li cas, Vam Txoov thiaj tias ua los ua. Thaum ntawd nej thiaj los mus foom nej cuaj tus qhab naj npuaj ua ib lub theem force community, ces nej yuav mus thov ntawv hauv xas los mus los lawm ne. Tab sis thaum kawg nej ho yuav kom Vam Txoov los tuaj 10 phav nyiaj. Tab sis thaum kawg nej ho yuav kom Vam Txoov los tuaj 10 phav nyiaj, ces Vam Txoov tsis kam. Dhau li ntawd nej kom Vam Txoov tuaj thov, tuaj qw ib los thov nyiaj rau tom qiv no, rau tom Nom Pov lub xov tooj cua. Tej no yus twb ua tag, yus twb tawm tswv yim tag li no, ua hnub no yus rov qab los rhuav yus puas txaj muag thiab mas npua yaj, tsim nyog txaj muag. Kuv xav tias Vam Txoov yuav nco ntsoov cov lus no lawm. Cov tswv yim no koj ib tug nrog rau hauv lawm, Vam Txoov ib tug nyob rau hauv lawm, Paj Xab ib tug nyob rau hauv lawm, tab sis nej tham thawj zaug Paj Xab tsis tuaj na. Tab sis zaum koj tuaj zaum thib ob uas yus muab cov nyiaj xa tuaj rau ntawm Paj Xab tuaj na, Cov nyiaj koj yuav xa ntawd yog xa rau Paj Xab ntag os. Yog li ntawd thiaj kom Paj Xab, Xas Txoov, cov tawm Txiaj Khuam, lawv yog cov uas nrhiav cov lawyer, nrhiav tus lawyer. Cov tswv yim no koj ib tug nrog rau hauv lawm, Vam Txoov ib tug nyob rau hauv lawm, Paj Xab ib tug nyob rau hauv lawm, tab sis nej tham thawj zaug Paj Xab tsis tuaj na. Tab sis zaum koj tuaj zaum thib ob uas yuav muab cov nyiaj xa tuaj rau ntawd Paj Xab tuaj na. Cov nyiaj koj yuav xa ntawd yog xa rau Paj Xab ntag os. Yog li ntawd thiaj kom Paj Xab, Xas Txoov, cov tawm Txiaj Khuam, lawv yog cov uas nrhiav cov lawyer, nrhiav tus lawyer. Nej peb daim ntawv, nej ob daim ntawv uas nej thov tseem ceeb hauv xas, yog yuav mus ntes Kaus Mas Nas Neej Saub, yuav mus ntes Pov Hwm Yej thiab Pob Tsuas. Kaw kom tau lawv ob lub conference no. Vim muaj lawv cov no coj, sawv daws los ces thuam kab neeg puag nrad pom. Ces koj cia li mus sab laj, coj nej rau tus kwv tij Hmoob Vaj mus sab laj qhov no lawm xwb ne. Thaum lub sij hawm no koj ua dab tsi npaum yam, koj yuav tua kom tau Pov Hwm Yej thiab Kaus Mas Nas Neej Saub thiab Pob Tsuas Thoj lawm. Thaum lub sij hawm no koj ua dab tsi npaum yam, koj yuav tua kom tau Pov Hwm Yej thiab Kaus Mas Nas Neej Saub thiab Pob Tsuas Thoj lawm. Koj khiav ob laj teb lwm rau Xeev Phaus tuaj mus ntsib Paj Xab, Vam Txoov, Nyiaj Zeb, lawv ces koj yuav tuaj tua, koj yuav khwv lub tswv yim dab txum, ua li Nplog hais dab txum. Thaum no ces koj ua rau tus twg no mas npaum yam, koj lub hom phiaj thiab koj qhov goal, koj qhov point, koj khiav ob laj teb lwm rau Xeev Phaus ces yog koj tua kom tau Neej Saub thiab Pob Tsuas thiab Pov Hwm Yej lawm. Koj lub hom phiaj thiab koj qhov goal, koj qhov point, koj khiav ob laj teb lwm rau Xeev Phaus ces yog koj tua kom tau Neej Saub thiab Pob Tsuas thiab Pov Hwm Yej lawm. Ces thiaj li ib tug thiab lawm, vim thiaj li yog tus tswv conference. Xav kom nej cov Hmoob Vaj txawj txaj muag, raug teb chaws thuam li no xwb txaus lawm, los koj yuav kom sawv daws thuam loj tshaj saud thiab na npaum yam. Lub meeting uas koj tuaj na, ces koj tsis coj lawv lawm na, koj tsis coj Nkias Tswb tuaj lawm na, vim Nkias Tswb yog Hmoob Lis na. Es koj tuaj tham koj na, lub ntawd yog lub 4th of July na. Nej tuaj sib tham ntawd yog koj yuav tag nrho nej cov Hmoob Vaj tuaj na. Qhov hom phiaj ntawd yog koj tuaj cab Kaus Mas Nas Neej Saub na. Muaj hlob Vam Txoov hauv thiab, yog koj puas xav kom rhuav na yog? Koj xav kom Kaus Mas Nas Neej Saub thiab Vam Txoov thiab peb sawv daws sib rhuav cov npe phem no tawm tuaj los npaum yam? Vam Txoov tsa tsis tau tes rau lub ntuj hais tias nej tuaj sib tham qhov ntawd uas qhov yuav cab Kaus Mas Nas Neej Saub, cab Pov Hwm Yej, cab Pob Tsuas ntawd tsis muaj Vam Txoov hauv lawm. Tsa tes sawv ntxov tuag tsaus ntuj na. Ces los tau paub li ntawd na. Vim muaj Vam Txoov nyob rau qhov ntawd hmo nej sib tham ntawd na. Peb tug koj kom mus ntsib, nej mus yuav sab laj mus ntsib ib yam, ib yog Vam Txoov, ob yog Paj Xab, peb yog Doctor Txiaj Kuam. Peb tug no lawm. Lub meeting uas koj tuaj na, es koj tsis coj lawv lawm na, koj tsis coj Nkias Tswb tuaj lawm na, vim Nkias Tswb yog Hmoob Lis na. Es koj tuaj tham koj na, lub ntawd yog lub 4th of July na. Nej tuaj sib tham ntawd yog koj yuav tag nrho nej cov Hmoob Vaj tuaj na. Qhov hom phiaj ntawd yog koj tuaj cab Kaus Mas Nas Neej Saub na. Muaj hlob Vam Txoov hauv thiab, yog koj puas xav kom rhuav na yog? Koj xav kom Kaus Mas Nas Neej Saub thiab Vam Txoov thiab peb sawv daws sib rhuav cov npe phem no tawm tuaj los npaum yam? Vam Txoov tsa tsis tau tes rau lub ntuj hais tias nej tuaj sib tham qhov ntawd uas qhov yuav cab Kaus Mas Nas Neej Saub, cab Pov Hwm Yej, cab Pob Tsuas ntawd tsis muaj Vam Txoov hauv lawm. Tsa tes sawv ntxov tuag tsaus ntuj na. Ces los tau paub li ntawd na. Vim muaj Vam Txoov nyob rau qhov ntawd hmo nej sib tham ntawd na. Peb tug koj kom mus ntsib, nej mus yuav sab laj mus ntsib ib yam, ib yog Vam Txoov, ob yog Paj Xab, peb yog Doctor Txiaj Kuam. Peb Peb tus no lawm. Mus ntsib txij yas lawm nej yuav ua dab tsi? Ntes Neej Saub los yog txhom Neej Saub los yog kaw Neej Saub lub qhov ncauj, ntes Pov Hwm Yej, kaw Pov Hwm Yej lub qhov ncauj, sau ntawv mus restraining order rau Pov Hwm Yej, ntes Pob Tsuas Thoj, sau ntawv restraining order rau Pob Tsuas Thoj no lawm. Es hnub no yog leej twg lawm? Es yus ib co neeg tos lawv hais tias nej cov Hmoob vaj ntxeev siab. Thaum kis kuv hnov Thaj Nais Phoo Naj Pov cem ib lo lus tauj nab tauj tas kaum niam teeb hais txog cov Hmoob li ntxeev siab. Tab sis tom qab no hnov pej xeem huab hwm los yog ntau xeem neeg cem txog nej cov Hmoob vaj ntxeev siab. Es hnub no pom tseeb tseeb ntawm qhov muag tias nej ua tiag tiag na, nej ntxeev siab li sawv daws cem thiab sawv daws thoj thuam thiab sawv daws phab nam nej ntag. Xav kom txaj muag rau lub meeting uas nej tuaj sib tham txog nej yuav khwv lub tswv yim los dab Kaus Mas Das Neej Saub, dab Pob Tsuas, dab Pov Hwm Yej na. Nej yuav cuaj tug neeg ntawd mas yuav tib co Hmoob Vaj xwb tsis pub ib tug xuam li no ne. Nej yuav cuaj tug neeg ntawd mas yuav tib co Hmoob Vaj xwb tsis pub ib tug xuam li no ne. Kuv tham lus tsis zais nej kiag na. Tham lus tsis ntshai nej poob ntsej muag li na, tham lus tsis ntshai tawm nej txoj muag li na. Vim nej sib tham lub sij hawm yuav ua phem ntawd, uas nej ua phem nej yuav tsis pub peb sawv daws paub, tsis pub rau Nom Pov paub, tsis pub rau Nkiam Tswb paub lawm. Nej qhov nej yuav los mus ua ntawd nej yuav cuaj tug Hmoob Vaj nkaus nkaus xwb ntawd yog nej yuav los mus ua phem rau lawv pab pawg neeg ntawd lawm. Nej qhov nej yuav los mus ua ntawd nej yuav cuaj tug Hmoob Vaj nkaus nkaus xwb ntawd yog nej yuav los mus ua phem rau lawv pab pawg neeg ntawd lawm. Es hnub no no yus ho rov qab mus nrog pab pawg neeg ntawd hais tias qw los vab vab rau ub rau no thiab. Vim nej cov no sab laj yuav ua phem destroy Pov Hwm Yej, Kaus Mas Das Neej Saub, Pob Tsuas. Nej thiaj siv nej cuaj tug Hmoob Vaj nkaus xwb, tsis pub leej twg txuam li nej lub kooj haum ntawd na. Vim nej cov no sab laj yuav ua phem destroy Pov Hwm Yej, Kaus Mas Das Neej Saub, Pob Tsuas. Nej thiaj siv nej cuaj tug Hmoob Vaj nkaus xwb, tsis pub leej twg txuam li nej lub kooj haum ntawd na. Tab sis qhov tseem ceeb nej ua tsis tau yog vim nej pluag. Nej los tuag kiag rau ntawm qhov nej kos Vam Txoov muaj tuaj 10 phav nyiaj. Nej los tuag kiag rau ntawm qhov nej kos Vam Txoov muaj tuaj 10 phav nyiaj, ces nej mam li los mus hais nej ib leeg ib phav, ces Vam Txoov tsis kam ne. Vam Txoov tsis kam tuaj 10 phav nyiaj ne, ces nej thiaj tuag qhov ntawd ne. Yog Vam Txoov kam tuaj 10 phav ces nej ib leeg ib phav ces tej zaum nej yuav ntes lawv tiag thiab os. Tej zaum nej yuav tsis ntes lawv los nej yuav ntiav neeg tua lawv lawm tiag thiab os. Yog Vam Txoov kam tuaj 10 phav ces nej ib leeg ib phav ces tej zaum nej yuav ntes lawv tiag thiab os. Tej zaum nej yuav tsis ntes lawv los nej yuav ntiav neeg tua lawv lawm tiag thiab os. Nej yuav ntiav tau xam ua ntaub ua ntawv rau lawv lawm tiag thiab. Tiam sis vim yog nej pluag ne, ces thaum no nej ho tsis los yuav Nom Pov yuav Muas lawv lawm ces, lawv tsis kam pab nyiaj lawm lauj no ne. Nej lub tswv yim lim hiam thiab tsis lim hiam npua yaj, Paj Xab, Vam Txoov, Doctor Txhiaj Kuam ne lawv kom koj los coj peb na. Nej lub tswv yim lim hiam thiab tsis lim hiam npua yaj, Paj Xab, Vam Txoov, Doctor Txhiaj Kuam ne lawv kom koj los coj peb na, including kuv ib tug rau hauv thiab, mas kom peb yeej mus cem lawv tiag tiag thiab peb ua phem tiag tiag li ntag. Peb yeej mus pov npas thiab thoob qhov loj rau lawv mas thoob npaum li thoob tau ntag. Ces cia lawv cov tod ces nkag qab rooj tuaj xwb tsis pub lawv paub li. Mas cov tod lawv yuav cem peb thiab lawv yuav hais mas cia hais peb xwb ho txhob pub cem raug lawv li ntag, txhob pub cem raug Vam Txoov raug Paj Xab lawv li ntag es kom lawv txhob paub es cia lawv ua qab rooj. Nej lub tswv yim Hmoob Vaj no lim hiam tias neeg npaum li no na ua yaj. Thaum koj los tham kiag kuv twb hais koj tias, Yog li ko peb tsis kam na. Yuav kom peb cia li yuav qw cem lawv npaum ub npaum no xwb es peb siv peb tus kheej los tiv thaiv, tab sis cov hlob ntawd no ces lawv yuav nyob qab rooj xwb no mas tsis tau. Ua dab tsi sawv daws yuav tau ua qhov rooj, ua dab tsi sawv daws yuav tau ua siab qhia siab, ua dab tsi sawv daws yuav tau ua ke. Ho yog yuav kom peb cia li yuav tab meeg cem lawv tas hnub tas hmo ho lawv cov hlob ntawd mas lawv nyob qab rooj nkaus qab rooj xwb. Ua li Paj Yeeb hais uas lawv lub nkoj mas nkag qab thu xwb mas tawm rau tim Saddam Hussein lub qhov ntxa xwb no mas tsis khwv os. Lo lus no kuv twb hais koj ne, hais tias kom koj rov qab los, lawv hais tias kom koj rov qab los coj peb ua phem thiab hais lus phem thiab cem lawv pab pawg neeg, cem Kom Mas Das Neej Saub lawv cem lawv ob pab neeg ntawd ho. Cia Hlob Vam Txoov thiab yawg Paj Xab thiab cov txawm Txiaj Kuam thiab lawv cov ntawd mas mam li mus ntsib xam ntsib xis mas lawv mam ua lawv qab rooj xwb mas tos nco xwb ces ntawd liab ya lo lawv qhov muag xwb no ne. Kuv thiaj tias ua tsis khwv. Lub ntawm ko kuv paub tias lawv ua tsis tau, tiam sis lawv yuav ntxias peb mus maj cem. Lub tswv yim no yog ib lub tswv yim siab phem lim hiam ntais ntuj kawg nkaus npawg yaj. Uas nej cov Hmoob Vaj los sab laj qhov phees no, thaum no yog nej lub tswv yim phem tshaj plaws yog yuav los tab kom tau Pov Hwm Yej thiab Kom Mas Das Neej Saub ntawd na. Cov poj tsuas thoj. Thaum no yog nej lub tswv yim phem tshaj plaws yog yuav los tab kom tau Pov Hwm Yej thiab Kom Mas Das Neej Saub ntawd na. Cov poj tsuas thoj. Tam sim hnub no mus ua dev tom dab, ua neeg ntxeev siab, ua neeg rov taw tsuj ntuj, ces sawv daws muab nej thuav qhia rau lub ntiaj teb paub hais tias nej lub siab phem lim hiam ntais ntuj, qias neeg, npuaj tsuag los xom zoo li cas. Ces hnub no muab tham qhia li no rau peb sawv daws paub. Es xav kom koj txaj muag rau Hlob Vam Txoov. Hnub koj tuaj coj Vam Txoov nej tuaj sib tham, nej yuav ua cov ntaub ntawv mus ntes Pov Hwm Yej thiab mus ntes Kom Mas Das Neej Saub thiab mus ntes Pob Tsuas Thoj na. Es xav kom koj txaj muag rau Hlob Vam Txoov. Hnub koj tuaj coj Vam Txoov nej tuaj sib tham, nej yuav ua cov ntaub ntawv mus ntes Pov Hwm Yej thiab mus ntes Kom Mas Das Neej Saub thiab mus ntes Pob Tsuas Thoj na. Qhov no yog nej qhov lim hiam na. Kuv tham ob peb lo lus xwb npawg yaj, no Tsav Kis Xyooj nyob Xeev Phov. Tij Nkauj, tij Nkauj, tham tau. Koj tias koj mam hu kuv no ces cia li tu los. Tsis hnov koj ces kuv tham li ntawd tab sis kuv hais rau koj na, tam sim no kuv qhia koj kom koj paub zoo hais tias yog vim li cas ces ntsej muag dev thiaj muaj cuab kav cem peb sawv daws tag npaum li no, es koj thiaj tsis pom hais tias nws cem ib tug Hmoob Vaj nyob qhov twg kiag, nws cem peb tag nrho xwb, tas mus li xwb, sawv daws mus li xwb. Nws los ua txoj los mus nim no tiv thaiv Vaj Pov no mas yog qhov li puas tas kuv hais koj thiab qhia rau koj meej meej hais tias yog cov niag ntsej muag Hmoob Vaj uas nram teb no, Nyiaj Looj thiab lawv cov ntawd, lawv cov tso cai thiab txhawb tus dev ntawd kom cem peb sawv daws os, kuv qhia rau koj kom meej li no. Nyiaj Looj twg? Tus Nyiaj Looj Vaj no mas tiam sis Nyiaj Looj Vaj mas koj txhob txwm hais nws, koj hais tus Vam Hawj li no ua ntej tso. Tiam sis kuv qhia rau koj, Pob Tsuas wb nyuam qhuav tham na, es kuv mloog Pob Tsuas zoo zoo mas Pob Tsuas thiaj piav rau kuv na. Ces Pob Tsuas hais tias Nyiaj Looj Vaj los mus rau Vam Hawj los mus rau Toov Yaj Thoj cov nyuag Mas Nkuaj na thiab los mus rau lawv cov ntawd yog cov uas nim no lawv mus ntsib Pob Tsuas es lawv mus thov kom Pob Tsuas cia li nyoo ntsej muag dev ntawd kom tsis txhob hais dab tsi rau ntsej muag dev ntawd li lawm na. Ces lawv yog cov txhawb cov nqa tus ntsej muag dev ntawd cem peb sawv daws. Ces lub hom phiaj tiag tiag mas cov txhawb tus ntsej muag dev ntawd kom los cem nim no peb cov Hmoob Vwj, peb cov nim mus ua phooj ywg rau teb chaws Nplog rau nom tswv Nplog na, thiab cem xa mawm na. Ok, kuv paub qhov ko lawm. Lawv siv lub phem no, tiam sis ua cas thaum lawv tso rau nws ua Ua cas nws tsis ua teb xwb, ua ces nws cia li mus kis rau lawv cov neeg na. Ces cia li mus kis rau Neej Saub los mus kis rau Pob Tsuas lawm ces tsim no ces Pob Tsuas thiab Neej Saub lawv los yog lawv cov neeg ces lawv ua tau cas lauj ces lawv thiaj li tuaj thov kom Pob Tsuas lawv kom lawv tsum, tam no ces nws tsum xwb ces kom nws ciam teb xwb. Cov no lub siab lim hiam heev na, kwv Pov Lawm Yaj, cov no mas yog cov thuav tshem Hmoob ntag. Pab Hmoob Vaj no nws xav tias nqa Vaj Pov lawm los nws los caij tsuj Hmoob na. Qhov no nej sawv daws cov qhov muag yuav tsum tshua thiab na, kom peb muab cov nyuag Hmoob Vaj no tshem tawm thiab kom ua tus khav theeb dhau lawm. Tus neeg twg ncaj tus twg coj zoo peb tau los txhawb los nqa qhov ntawd. Hnub no peb tsis thoob kam tias tsis me ntsis luag li yog mus khuj sawv daws ib yav tas los lawm. Nyiaj Looj yog leej twg ne? Nyiaj Looj Yaj, Nyiaj Looj Vaj ces yog niam, yog uas nim no Vaj Pov tus txiv hluas los tus txiv laus los no. Nyiaj Looj ces Nyiaj Looj tus niam yau los dab tsi ces yog niam Ntxhoo tus niam laus los yog niam hluas mas koj puas paub na? Ok, kuv hnov lub npe lawm, Nyiaj Looj thiab leej twg? Vam Hawj. Nyiaj Looj los. Ok, kuv mus nrog Nyiaj Looj, ok. Ub, tus no yog tus kuv, tus no kuv twb nrog tham lawm os, tus no na. Ces Vam Hawj nyob hauv thiab. Xaiv Nus es Voj thiab los? Cov no nyob Laj Liab lauj, koj yawg lauj. Cov tsis no yog cov no xaj xwb los koj puas paub? Cov Vaj tiag tiag ces Nyiaj Looj thiab Vam Hawj cov ntawd thiab, Xaiv Nus, Thoo Mis Tsha Lis lawv cov no, koj hais nte tas lawm nrog rau Nyiaj Hawj lawv cov ntawd los. Tam sim no ces no ntshai kawg tias zaum no yog peb hais lub tsiab peb caug, lub tsiab peb caug no mus foob hauv sam lawm ces lawv yuav mas xwb xwb, lawv yeej tsis tim rau lawv txoj kev os, kos lab tshem nyob hauv ces lawv caij khw ces kov tiv yam ua ib puas yam tsav koj puas paub. Tam sim no ces Pob Tsuas yeej hais tsis tu rau kuv tus los ces Vam Txoov hais tias li cas los ntshe yuav tau, yuav tau hais lawm, cia yuav ua tsis tau li no lawm na. Ces cia seb hnub puav tej no seb yuav ntev li cas seb lawv puas hais os, seb kom nws tshem tau Vaj Pov daim duab. Tiam sis tam sim no mas kuv qhia rau koj na, tam sim no lawv xav tias thaum thawj lawv ua ces lawv yeej na, tab sis tam sim lawv ua ces los muab lawv cov neeg uas lwm xeem Suav lawm ces tsim no ces lawv yuav cheem los cheem tsis tau, lawv yuav cheem los cheem tsis tau, lawv tsis cheem los nim no puas tsuaj loj zuj zus. Ces lawv paub kiag tias yog lawv cheem, lawv tshem kiag Vaj Pov daim duab ces tus dev ntawd yeej muab yuav ti ua nim no ti kaus rau qhov rooj lawm na. Ok, ces zaum no ces lawv yuav caij teb yuav paub ces lawv yog tus neeg los phem li cas no na, ces kuv thiaj hais koj puas tas hais tias txog thaum kawg ces lawv yuav nrog peb sawv daws tom tus twm xyuas tus dev no ces tus dev tsis chawj mus, tus dev txhob vam tias lawv yuav thaub tus dev. Ces tej no koj pham no ces koj siv seb koj yuav siv li cas koj los xyuas xwb mos. Ces Hmoob ces tam sim ntiaj teb no ces tom ntej no Hmoob yuav paub tias twg yog neeg phem twg yog neeg zoo a. Yog kawg, yog kawg, kuv haj yam muaj zog tshaj lawm lauj, ua ntuj tsaug. Kuv haj yam hais lus nrov tshaj qhov no ntxiv lauj. Kuv xav paub li no ntag, vim hais tias kuv twb paub lawm. From beginning kuv pheej tias ua cas nws pheej hais Vam Hawj Vam Hawj no yog tim li cas no ces nws twb paub hais tias lawv rov qab tim, rov qab tiv tuaj rau hlob Vam Toov lawm ces nws txawm tsis hais hlob Vam Toov thaum thav mim los mus sib tham na, ua ke koj lawm, tam puag phem. Lub ntuj yeej tsis pab cov neeg lim hiam na. Yog lawm. Koj saib nws na, thaum thav mim lawv sib tham ces Vam Toov twb yog ib tug tuaj hauv. Koj saib nws na, thaum thav mim lawv sib tham ces Vam Toov twb yog ib tug tuaj hauv. Yog lawm los mas. Tiam sis koj ntsia thaum nws los cem nws tsis hais ib los rau Vam Toov na. Tiam sis koj ntsia thaum nws los cem nws tsis hais ib los rau Vam Toov na. Yog lawm. Nws tus los cem nws feem xwb os. Ok, Ces tej lub tswv yim ne yog lim hiam li no na. Ok, no los koj tod. Ok, zoo nkaus peb peb leeg nyob hauv no lawm yom? Dab laug. Ok, yog li puas tas kuv tsis tos pom dab laug teb los yog koj teb ces kuv cia li muab rub kom hnov lub xeem nrov ntawd na. Ok, dab laug, tij Paj Xeeb hu kuv mas tij Paj Xeeb hais tias pom lawv muaj ntsis phem ces Paj Xeeb koj tham rau dab laug, koj tham koj tus idea rau dab laug na, dab laug, dab laug koj hnov zoo, tsij tham. Kuv yuav piav txog Pov lub keeb kwm, Pov lub noob neej, Pov txoj kev dag, Pov txom nyem li cas, Pov hais Pov nplua nuj li cas, kuv paub tag txhua yam ces ib hmos neb mloog ib qho, ib hmos neb mloog ib qho xwb ces kuv maj mam muab dig xwb ces lawv tod npau siav yuav tuag li os. Thaum tus thaib kawg kuv thiaj li mention tau hais tias qhov muag thiab Nom Pov Nyiaj Swb yog dab tsi kuv tawm. Vim qhov tias lub koom haum no neb mus nrog lawv tham no lawv tham tsis tsawg zaus. Nrog pab kev tham, pab kev tsis kam neb ua, neb ho los nrog pab nrad tham, pab nrad ho support neb. Es neb thiaj muab qhov no coj los mus tseg rau neb yuav muab neb qhov no coj los mus ua rau es thaum tus thaib kawg yog dab tsi. Kuv muab kawg nkaus lo lus no xwb ces kuv hais rau neb hais tias tag kuv cov lus no ces peb cov Hmoob ces tsis tham tham li lawm. Nas this tus thaib yog dab tsi? Yog lawm. Qhov muag tuaj txhawb, qhov muag tuaj txhawb Nom Pov no yog dab tsi? Qhov ko no mus tuaj kuaj Nom Pov tej ntaub tej ntawv tej ib puas tsav yam no yog dab tsi? Nom Pov lub tshawj nyob rau hauv Fresno hauv thaj av lub tshawj ntawd tib si raug 500 hav. Nom Pov phem tag tib si tab sis mas poob mus rau hauv city, mus tuaj them 50 hav, muab lub tshawj thaj av no coj los ua nkawd ob leeg npe, ua phov ntawm ua ke, nkawd yuav los ntxiaj lub tshawj ntawd yog dab tsi? Lub tshawj ntawd ntxiaj tas 300 tawm hav, tas tag nrho qhov av tib si lub tshawj ntawd nrog tib si kawg 1 lab ntawm. Nkawd yuav los ntxiaj lub tshawj ntawd ua Hmoob Vaj Pov tug, ib puas tsav yam tej ntawd kuv paub tag nrho nkawd qhov plan no zoo li cas. Tau muag ho tsis txhwj Nom Pov li, Nom Pov hais lus phem npaum ntawd es muag tsis txhwj hlo li es cas kuv twb tsis tau hais lus phem ua cas muag thiab Pov nkawd thiaj txhwj kuv tag npaum, tiav kuv lus tag npaum yog dab tsi? No kuv thuav tawm tas ces nkawd tuag xwb mog. Ces qhov koj hais ko ces koj yeej hais tau lo lus hais tias tos Txoov thiab lawv tso cai thiab los nrog Pov lawv no mas lawv yuav muab lub tshawj no turn over hais tias GVP lub funeral es ua pub dawb rau niam txiv kwv tij neej tsa los yog hlub cov neeg txom nyem no no tiag. Qhov ko yog lawm na, yog hais tias yog li ko lawm tuag tiag tiag, lawv cov tod tawm tag nrho. Kuv thiaj hais tias, kuv thiaj nug muag hais tias, kuv peb lo lus ntawd koj teb puas tau na, cov nyiaj thiaj tuaj mus no puas npe nej pem tau teb, koj teb question no koj teb tsis tau na ces qhov ntawd qhov yuav dag peb cov nyiaj no mus ua rau hauv ua member puas tsav puas yam hauv tau cov nyiaj coj los ua rau lub tshawj tab sis puas npe nej pem tau teb, koj teb peb lo lus no muag teb tsis tau na. Nej to taub na. Pov hais tias yog no ces Pov tshuav leej nqe ntau ces Pov tsis them cov nqe uas cov nyab hoom nres tod ces cov nqe tom tshav nyab hoom ne tod uas Pov nres ob lub nyab hoom ntawd los Pov them tsis tau, ob lub nyab hoom ntawd los Pov them tsis tau ib xees. Ces cov property los cov chaw uas nres nyab hoom ntawd los raug lawv tshoj, ob lub nyab hoom ntawd los raug lawv tshoj. Ces yog li ntawd ob qho nqe ntawd qhov thib peb yog ntawm lub tshawj, ces yog lub tshawj ces poob rau tom city, ces cov nqe ntawd tshuav ntau heev ces Pov them tsis tau. Ces no ces cov nyab hoom ces thiaj muab auction muag tag pov tseg tag lawm, ces tsis muaj nyab hoom lawm. Ces mas no ces tej tshuav lub tshawj, lub tshawj ces ho muab them tag lawm ces cov uas tsis them tau tag ces poob tag lawm, ho lub uas them tag ntawd ces 500 phav, tus nqe nyob hauv, value nyob hauv yog 500 phav. Ces mas no poob rau tom city ces raug tau 3 xyoos los 4 xyoos tsis them ces yog 500 phav lawm. Raug tus nqe yog 50 phav lawm. Ces 50 phav lawm ces yog no ces thiaj yuav poob mus ces thiaj hu rau Muas ces Muas thiaj tuaj xyuas, Muas tuaj xyuas ces Muas thiaj tuaj them 50 phav. Ces thiaj li muab lub tshawj ntawd coj los ua nkawd ob leeg ua phov ntawm ua ke, nkawd yuav rov qab los npiaj lub tshawj ntawd, lub tshawj qub city kaw tsis pub ua lawm. Ces thiaj rov qab los npiaj lub tshawj ntawd, nkawd plan rov qab los npiaj lub tshawj ntawd ces nkawd thiaj muab daim construction ntawd coj mus rau lawv estimate tag nrho tib si, lawv teb tag nrho ua tag nrho tib si poob yog 100 phav. Es no kuv paub tas txhua yam tib si ces yog hais tias nej ib hnub nej maj mam dim kuv zuj zus ces nej maj mam hais tias ok, koj tsis yog peb pab peb pawg na, tab sis peb pom lawv nyob hauv no nej tuaj mloog tas li ne, ua li ntawm tod yog dab tsi, ntawm tod yog dab tsi, nej ib hnub mloog ib yam, ib hnub mloog ib yam li kuv muab nkawd dim tag nrho xwb ces nkawd tsuas tuag tod xwb mog. Koj qhov no tsis tus thaib tiag hais tias yog ua li cas Pov thiaj ua tau qhov no no ces yog vim li cas koj thiaj paub tseeb qhov no, yog vim li cas koj thiaj nyob lawv tub muaj pawg no ces kuv mam qhia tias qhov thaum kuv nyob mas nws yog li no, tas ces yog qhov tseeb. Tab sis thaum muab xyuas tus thaib los mus no tsis yog qhov tseeb lawm, vim qhov tias lawv ua li no lawm. Yog nkawd txhob muab qhov lub tshawj no los involve rau hauv thiab, nkawd txhob los mus ua thaij tib neeg es txhob los mus ua plaub ua ntug es txhob los nrhiav nyiaj no ces peb nyob los mas. Tab sis mas tam sim no nkawd ib yog nkawd ua personal hais txog kev lag luam, qhov ob tuaj nkawd los mus sib attack neeg, los ua plaub ua ntug nrhiav nyiaj lawm ces qhov no ces yuav tawm kawm peb ib leeg ib txhiab no ces ua li kuv hais no ib leeg ib txhiab tuaj no, peb 23 leej 100 leej no peb tau nyiaj pes tsawg, ua li cov nyiaj ntawd yuav los ua benefit dab tsi rau peb, yog ua tau hauj lwm dab tsi, cov no twb teb tsis tau ces kuv tsis pab tuaj ces thaum no ces kuv mam li pib cov no los mus ces nws thiaj li tawm cov teeb meem no. Qhov meej meej tseeb tseeb kuv qhia rau nej hais tias qhov meej meej tseeb tseeb ces Nom Pov no nrog Charlie lawm na, nrog Charlie uas National New Year lawm na. Yog lawm. Ces lawv muaj noj muaj haus ces lawv caw Pov thiab lawv caw Txoov, lawv tsis yog Txoov, lawv caw Neej Tswb thiab dab tsi, nws ob tug tub uas nyob Fresno thaub los yog dab tsi ntawd na. Ces cov no yog cov tuaj tuaj na. Ok, yog lawm. Qhov ko na los qhov dab laug wb hais na, tus thaub yog tus sport na, tus thaub yog tus nrog Charlie lawv nyob hauv lub koom haum National na. Es nej ntsia os, nws koom cov tub mas 18 leej na, ces mas no cov nyob sab qaum teb ces yog lawv tuaj mus hais pem, ces yog no ces cov pem ces lawv tsis txhua cai na. Ces lawv cov tub no mas nyob txhua txhua lub lav os. Yog lawm. Ces lawv nyob qaum teb qab teb ntau os, ces nyob hauv Fresno ces zoo li lawv plaub tug los tsib tug nyob hauv na. Ces kom nej to taub hais tias yog no ces Pov yeej ntsib thaub thiab ntsib nws koom cov tub. Lawv tuaj mus ntawm xam na, thawj ib ob hnub ntawd thaum Pov khawb xam zoo li thaum lawv muaj teeb meem tsim neej tuaj mus, mas tus kwv tij tham ntawd no mas muab qhia rau koj mas yog ib tug kwv tij Hmoob Vaj thiab. Ces tus kwv tij Hmoob Vaj no mas nws yeej tham meej meej rau peb hais tias, kom peb paub hais tias tsim neej thiab Pov ob tug yeej tuaj khuaj, tuaj khuaj es lawv cov 18 xeem ntawd pom no no Vaj. Puas muaj li ntawd? Qhov ntawm ko mas nws zoo li no, yog thiab ib tom tau luag hais tias hem txhob ntshai, ntias txhob ntseeg, mas yus txhob ntseeg lawv hais. Qhov tseeb tseeb tiag tiag no ces ua li kuv hais na, Neej Tswb nyob Arizona, Neej Tswb khiav los hauv Fresno lawm. Yog lawm, paub lawm. Ces npaj no ces nws ho muaj peb tug kwv nyob hauv thiab no na. Ces yog li no ces lawv noj mov ua ke nyob hauv lub National ntawd no ces yeej muaj. Yog lawm na. Yog lawm. Vaj Kaub nkawd mas nkawd tsis ntsib qaum teb qab teb lawm, nws pom cov tub nyob txhua txhua qhov chaw ces nyob ntawm lawv lobby, nyob ntawm nws kam xwb os. Ces tam sim no Vaj Kaub mus ntsib rau cov no ces lawv mus sib tham haum tas ces thiaj los tsa tau lub koom haum os. Ces tam sim no Vaj Kaub mus ntsib rau cov no ces lawv mus sib tham haum tas ces thiaj los tsa tau lub koom haum os. Nej to taub li ntawd. Nws zoo no na. Ces yog li no ces kuv thiaj hais nej tias yog nej xav lib kas na ces ib hmo no tham ib nqes xwb, ib hmo tham ib nqes xwb ces nkawd tov cuag nab xwb ib qhov muaj xwb mog. Neb yog lib kas no ces tam sim no ces Vaj Kaub lawv lub ntab kiag rau sab dej tid lawm na, neb lub ntab kiag sab dej tid no lawm ces Pob Tsuas thiab Mus Tso thiab Pov lawv ces twm dej kiag hauv lawm ces seb tus twg mus tob ces tus ncaim xwb no mas. Tus Pov no mas nws tuaj tom, nws under lub GVP tuaj, mas tus Pov qab nab tuaj. Kuv yeej paub lawm tas tus Pov no hab tus Pov, Qhab laj lawv kws cov tub ntawm no mas kuj muaj some kind of agreement. Kuv yeej paub lawm tas tus Pov no hab tus Lam Pov, qhab laj lawv kws cov tub ntawm no mas kuj muaj some kind of agreement. Ok, nej hnov lawm puas yog kwv tij Hmoob? Hnub no ces nej paub hais tias yog leej twg pab dev ntsis phim no tias, pab no tias yog pab los mus caij tsuj tsim txom peb Hmoob. Pab no yog pab los noj Hmoob roj haus Hmoob ntshav. Pab no yog pab los teeb lauj kaub saum Hmoob taub hau liab saum Hmoob dab qaum. Pab no yog pab no caij tsuj tsim txom tua Hmoob. Es hnub no na, kwv tij Hmoob, pab dev no tsis tsim txiaj li hos. Pib los ntawm huab noj huab haus ces thaum kawg ces los mus huab noj huab haus li no ces ntxias Hmoob sib tua, ntxias Hmoob sib tog puv ntuj, ntxias Hmoob no sib ceg puv ntuj, muab Hmoob cais pab cais pawg, Hmoob tawg pab tawg pawg, tawg tswj los ntawm pab dev ntsis phim no ntag na. Kuv qhia nej kwv tij Hmoob na, tam sim no peb teeb meem nyob Amelikas teb los yog pab dev ntsis phim no teeb meem os, sau rau pab dev no tib si os. Peb teeb meem Hmoob nyob Thaib teb los yog pab dev ntsis phim no mus rau Thaib teb tib si os, mus tas nyaj tid los yog Hmoob cov no, Hmoob no, lawv hu Hmoob development nyob Thaib teb los yog pab dev no tib si os, Neej Tswb yog tus thawj tim os. Hmoob teeb meem Nplog teb, cov Hmoob Vwj no Nyiaj Phab lawv raug tua raug tuag tas tim teb chaws Nplog los yog pab dev ntsis phim no tib si os, muab so rau lawv tib si na. Txawm tsis yog lawv qib phom rau Nyiaj Phab Vwj lawv tuag, tuag tag nrho ntawd los yeej tim pab dev no mus txw lawv tus dev Pov Xyooj hu Nyiaj Phab Vwj lawv tuaj rau saum huab saum cua ces luag tsoom fwv Nplog hnov ntes laib ces luag tsoom fwv Nplog thiaj muab Nyiaj Phab Vwj lawv tua tuag tas ne. Ces yog tsis muaj cov dev ntsis phim no Nyiaj Phab Vwj lawv tsis tuag, kuv qhia nej kwv tij Hmoob os. Es pab dev no na, cov Hmoob Nyab Laj no nyob qaum teb raug mus ntes kaw ntawd los yog tim pab dev ntsis phim no thiab os. Ces pab dev no ntsis phim no mas lawv tsim teeb meem thoob ntuj na, lawv tsim teeb meem rau Nyab Laj teb, lawv tsim teeb meem rau Nplog teb, lawv tsim teeb meem rau Fab Kis teb, lawv tsim teeb meem rau no Thaib teb, lawv tsim teeb meem rau Amelikas teb ne. Cov dev ntsis phim no ces hnub no ces peb muab taug los mus xaus rau plaub tug dev no na. Tseem tshuav thiab muaj ib tug ua thaub no mas tam sim no nws lub npe pib tawm lawm peb tuav tsis tau tau tes na. Lwm hnub peb taug tau, tuav tau nws tes lawm, peb yuav muab cov dev no muaj tsawg tus tawm los peb muab coj los hais kom tas rau saum huab saum cua, coj los qhia tib neeg ntiaj teb hais tias pab dev no tus twg thiab tus twg rhuav Hmoob thoob qab ntuj khwb no na. Ces tam sim no na kwv tij Hmoob na, kuv yuav muab coj xab luv los ib lo lus rau nej na. Pab dev ntsis phim no lawv pib los ntawm Pov Dag mus ua ntsis phim. Thaum pib los pib los ntawm tsev Lis, tsev Yaj, tsev Lauj. Thaum xau thaum lawv tuag kiag mus no cuag poj cuag yawm mus dab teb yog los tseem los xaus rau tsev Lis, tsev Yaj. Ob tsev no ne, yog tsis muaj ob tsev no ces tsis tau lub tsev los mus xa Pov Dag mus cuag niam poj cuag yawm li. Tsis muaj tus Hmoob Lis los mus design lub stage, ces nws tsis phaj city code ces tsis tau lub stage los mus rau Pov Dag txawb Pov Dag los mus cuag poj cuag yawm li. Es Pov Dag no na, nws pib los ntawm peb tsev neeg, thaum xaus rov qab los xaus ntawm peb tsev neeg ne. Kuv tsis paub tias tus Hmoob Yaj ntawd npom lub tsev los mus tham Pov Dag ntawd pom txheeb Colonel Tshuav Yaj thiab tus kwv tij Hmoob Yaj nyob Wausau, Wisconsin no. Tab sis tus Hmoob Lis na, yog kuv tus kwv na, koom poj koom yawg na, Yog peb tsis muaj cov no los mus pab nej cov niag dev ntsis phim no ces nej ua tsis tau na. Hnub no nej tseem los mus caij tsuj los mus tua peb cov Hmoob Lis Hmoob Yaj thiab. Hnub no peb twb qhia nej tas lawm na, Pov Hwm Yej twb warning na, twb nej txawm tsis txog pua los caum zaus na, tias kom nej txhob caij tsuj, txhob luam peb tsev Lis no, txhob luam Tub Looj lawv tsev, yog Npis Tsu tsev los yog Txooj Neeb Phom Khaum tsev, ob tsev no yog nej luam tau peb cov no ces nej luam yog yog tswv no ne. Ua cas nej luam tas tsis tias tsum, nej tseem ho yuav tua thiab, nej tuaj rho peb txoj sia thiab. Hnub no nej rho peb txoj sia lawm ces peb tsis txuag nej cov dev tsoob tuag ntsis phim no li os. Peb tham lus pej xeem na, peb tsis kheev nej cov niag huab tais dev tsoob niam loj mas qau tus paj paug no na. Cov niag mob kas cees qau tus paj paug, cov niag xwab kas cees na. Hnub no nej cov dev ntsis phim no leej twg tseem nab thwm thiab? Cov dev no tsis tsim txiaj xuab tshaj plaws hu ua Hmoob qab ntuj khwb no ces kuv qhia rau nej Hmoob os. Nej mus check record na, mus txhia qhob mus na, hauv qab ntuj khwb no pom muaj ib tse neeg xuab npaum Paj Dev no tsis muaj lawm na. Paj Dev no xuab tshaj plaws peb Hmoob qab ntuj khwb no lawm na. Paj Dev no mas kuv qhia nej os, rau tus tub nrog leej txiv luag sawv hlau na, xya tus txiv tub criminal na, tub sab na, luag sawv hlau na, mus nyob nkuaj na, mus nyob txim na. Tsis tas no, peb tug tub mob kas cees nrog Pov Vaj, plaub tug txiv tub mob kas cees na, nej mus check record tsis muaj cov neeg xuab npaum no na. Kuv qhia nej, cov nyuag vaj tsoob dev qhuav ntsis vim phim no lawv yeej tsis tsim txiaj qhov twg li na. Tsim txiaj los ntawm peb ob tse neeg, tsev Lis tsev Yaj, tus lauj yog tus cawm nws daws tus cuab maj maum ntawm nws lub caj dab tawm nws thiaj tsis mag cuab maj maum thiaj mus los mus txog tsev Lis tsev Yaj na. Cov nyuag tsoob dev tua ntsis vim phim no kuv qhia nej na, txhob mus cia cov no caij tsuj Hmoob ntxiv lawm. Cov no mas xuab tshaj plaws qab ntuj khwb no, mus txog twg mas vij suab vij sw vij dab vij pog txog ntawd xwb na, khwv yeej khwv yus txog ntawd xwb na. Txog lub nyob teb chaws twg tua neeg tuag lub teb chaws ntawd, nyob lub teb chaws twg caij tsuj Hmoob lub teb chaws ntawd xwb na kwv tij Hmoob. Nej tsum xav qhov no na. Qab ntuj khwb no peb npej na, peb twv Paj Dev no na, tsis muaj ib tse Hmoob Suav teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Amelikas teb, Australia, Fab Kis teb tib si, tsis muaj ib tse Hmoob xuab npaum cov tsev no na, tua neeg npaum cov tsev no na, tsoob rau poj niam npaum li cov tsev no na, tub sab npaum li cov tsev no lawm na, luag sawv hlau npaum cov tsev no na, mas peb check record na, peb tsis hais ncauj dawb hais ncauj lus na, Paj Dev no xuab tshaj plaws hauv qab ntuj khwb no ces tsis muaj ib tse neeg xuab npaum Paj Dev ntsis phim no lawm. Nej tseem hais tias cov no tsim txiaj li cas? Cov no tsis tsim txiaj li ho. Peb cov no peb txawm tsis tau tias peb tsim txiaj los peb cov no plaub tiam neeg peb tsis tau raug cuab raug khi na, peb tsis tau muaj ib rooj plaub na, peb tsis tau muaj ib tug mus luag sawv hlau na, plaub tiam neeg na. Cov niag dev no hnub no luag sawv hlau coob npaum no nej tseem tias tsim txiaj qhov twg? Kwv tij Hmoob os, nej qhia nej ib tsoom Hmoob na, hnub no cov dev ntsis phim no ces kuv hais rau peb na, txij hnub no mus nej tseem cia cov dev no tuaj tsuj nej vaj nej tsev, tuaj tsuj txog twg, tsuj nej txhiaj meej pem xeeb, tsuj nej yeej koob yeej huam, pluag nej yuav pluag, nej yuav tuag, nej yuav kug mus na. Nej twb hnov Pov Xyooj lawm ne, cov dev no mas tsuj leej twg mus txog leej twg lub tsev mas tsuj mas luag no txhiaj meej pem xeeb qaug tag nrho no na. Cov dev no nej puas hnov Pov Xyooj hais li ntawd? Cov dev no Pov Xyooj paub kawg, tab sis mas Pov Xyooj muab npog lawm xwb na. Tab sis hnub no peb qhia qhov tseeb tawm los na. Yog cov lus no kuv hais tsis yog, kuv twb kom nej cov tsoob dev tuag ntsis vim phim tuaj prove kuv wrong no ces kuv tawm no ne. Ua cas nej tsis tuaj prove kuv wrong? Kuv twb tus no kuv twb paub hais tias nej cov dev ntsis vim phim no na, nej tsuj peb tsev li cov neeg tseem ceeb kuv paub tag nrho lawm na, tsis muaj ib tug tuaj tho kuv lawm na. Es kuv hais tias kuv tsis pro xeem los nej tuaj luag hawm him rau kuv li nej luag hawm him rau Pob Tsuas na, kuv tawm na. Es kuv twb tsis pro xeem lawm ne, cas nej tsis tuaj luag him rau kuv, kuv tawm thiab. Cov tsoob dev tuag, cov nyuag ntsej muag xyob txhiaj, cov niag vaub tsuab. Kuv tham li no xwb kwv tij Hmoob, es kuv zoo li no xwb, kuv me ntsis chim thiab vim qhov kuv chim no lawv thau kuv txoj sia, lawv tso tus Tshav Txuj Vaj tuaj tua kuv lawm ces hnub no ces lawv rho kuv txoj sia lawm, kuv yuav tsis txuag cov dev no na. Ua tib neeg thaum lawv tsawm kuv, lawv muab kuv tsev neeg luam ob niag peb xyoos kuv tseem uv tau, tab sis hnub no lawv rho kuv txoj sia lawm, lawv tua kuv lawm kuv uv tsis tau los neeg, kuv tsis muaj ob chance na, kuv tsis muaj ob zaug ciaj rov qab los ua neeg na, kuv muaj tib zaug ciaj ua neeg xwb, ces lawv tua kuv tuag ces tas xwb, kuv tsis hais hnub no ces tsis muaj sij hawm kuv rov qab los hais tau pab dev no lawm na. Kuv tham li no rau kwv tij Hmoob, ces hnub no kuv hais rau peb ib tsoom Hmoob os, hnub no peb twb yeej peb txoj kev ntshai, peb twb ua tau tshwm sim no los rau peb ib tsoom Hmoob pom lawm. Hnub no peb yeej pab dev NJP no, peb yeej ces Hmoob yeej na, nej yeej meem tawm los tsis ntshai pab dev no lawm, tab meeg hais nej pom cov dev no taw tes qhov muag los tau lawm, nej txhob chwv os, chwv txhaum cai na, kuv tsis pub nej chwv na. Pom cov dev no yeej meem tsawm taw tes qhov muag hais tias pab dev NJP xuab tshaj plaws qab ntuj khwb no, tsis muaj ib tsev neeg xuab npaum pab dev no na. Hais txog qhov phem xwb ces cov dev NJP no break record no mas nej mus tshawb qhob mus record na, tsis muaj ib tsev neeg xuab npaum pab dev no na, rau tus tub luag sawv laus nrog leej txiv xya tus txiv tub na. Tib cov niag txiv tub twb tsis tau, tshuav cov tub tub sab thiab os, tshuav cai thiab, tshuav ntau tus tub sab os es lawv muab mag kaw thiab os. Tab sis mas cov ntawd tsis yog, peb tsis hais lawv cov npe, vim yog lawv tub sab lawm, lawv mus tub sab lawm, lawv tsis tuaj tua peb ces peb tseem uv tau na, tub sab peb tseem uv tau. Yog nej tuaj rho peb txoj sia li hnub no lawm ces peb tsis uv nej, peb tsis tseg nej cov vaj tsoob dev tuag NJP no lawm os. Peb txog twg peb yuav tham rau niam txiv laj mej pej xeem, qhia niam txiv laj mej pej xeem hais tias pab dev NJP no yeej tua neeg, nej pom tua peb Hmoob, yog thaum ub mas lawv tua cov nom cov tswv cov thawj neeg, tab sis hnub no lawv los tua cov niag pej xeem xa mas, cov niag ordinary person ib yam li kuv tus no na, kuv nim yog thaj nyob qhov twg, kuv yog hlob nyob qhov twg, kuv puas yog no pab thaj nyob qhov twg, kuv yog niag pej xeem nrhiav noj nrhiav haus lawm, ntsiag to lawm na, cas nej tsis cia kuv mus kuv, tsis cia qhuab mus qhuab. Es nej cov dev no nej tseem yuav muab kuv rub tawm los coj los mus rhuav li hnub no, coj los tua li hnub no. Nej tua hnub no pov hwm Yej twb ua neeg rau nej ne, nej luam, nej tua peb ob tsev neeg no ces nej tua yog tswv ne. Nej tua tsev li txoj hnub li pom qhaum tsev thiab nej tua npis tsu tsev ces nej ob tsev no ces yog yog tswv lawm tiag. Hnub no puas yog tswv? Pov hwm Yej prove rau nej tias nej cov dev no nej tua tau peb yog yog tswv lawm tiag. Hnub no nej los caij tsuj peb cov no yog yog tswv lawm tiag. Tsis muaj nej peb cov no ces nej cov dev ntawm nej, nej hnub no nej tseem ua cov niag tub sab huab noj huab haus, cov niag pluag noj pob kws lwj xwb na na. Kwv tij Hmoob, ces hnub no peb ib tseem Hmoob os, txog caij txog nyoog lawm peb sawv na. Hnub no peb tsev Lauj, tsev Lis, tsev Yaj thiab ib tsoom Hmoob na, peb tuaj saum no peb tuaj thau yeej koob yuav ua tawm ntawm pab dev no mus. Hnub no mus, cov dev no yuav cia lawv mus ua dev huab noj huab haus, yuav cia Pov Vaj rov qab mus hais cov lus aub nyeej mab aub nyeej mab npaum aub nyeej mab aub luam cum heeb. Ho tus Txoov Vam Txoov Khib Nyiab tsoob niam Nplej Pov tsoob niam Loj Mas no los peb yuav cia nws mus huab noj huab haus. Kuv tau nws cov ntawv los nws cov ntawv huab noj huab haus, sau ntawv rau kom lawv xa nyiaj tuaj no na, daim ntawv no ntawv Nplog na, ces nws yuav mus muab daim ntawv rau nws, peb yuav muab nws xa rov qab mus huab noj huab haus tias aub nyeej mab aub nyeej mab npaum haib kaw thib xi hab no na. Peb laib lawv cov member tib si, lawv cov ntaub ntawv yeej yog lawv li, license yog lawv. Tej no peb tsis yog peb tsim os, peb tsis yog peb li os, lawv liam los tsis tau na. Hnub no luag teb chaws no technology zoo zoo tsis tas yeej pes no, nej yuav mus liam tias peb cov tom no dag lub li no, peb pab no peb hais li muaj muaj li hais, peb twb qhib ncauj lug qhib qhov rooj lug ne hais tias nej tuaj prove peb wrong ces peb tawm no ne. Thov zam txim ib tsoom Hmoob os, thov hais lus no na, hais lus pej xeem na. Peb twb tsis tawm dawb tawm do na. Nej tuaj prove peb wrong lawm, kuv cov lus no nej hais kuv wrong lawm qhov twg ces tuaj prove kuv wrong thiab kuv tawm na. Kuv twb tsis hais, kuv cia li twb tsis tawm dawb tawm do na, kuv tseem ncaim nej cov niag tsoob dev tuag ntsis phim nej noob qes tas kuv mam tawm twb tau na. Kuv hais no rau nej os. Es kuv tham li no xwb peb ib tsoom Hmoob, kuv tham los ntev lawm ces lwm hnub muaj sij hawm kuv rov qab tuaj peb mam sib ntsib dua. Ok, ua tsaug ntau, bye bye.